n'Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Wakire bya nainde oyo minto asema mbiyabona iga anonsi asotegerete na ndoligeretie Ensoko TV nainde ne mambie Kenya sae atwanchire atoire litukoliaye liririgia ekera nere nyasaye oyo tobokire na gotobugima nelitukolia lero ase wiki iga ne wiki yale ya Pasaka ne wiki abantu abange batware shamura ya Pasaka bande basora chikarisa Nyasaye balire mese yo monene bayimukiria makendo abande bakorire amangana maya ekera na marika Nyasaye atochigete Yesu na kwaneta gatebanga fanyini hivi kwa kunikumbuka bona rende nintagete naye ngoseseni oyo tanyo tari bageriga byo kogenda se Pasaka gosegwe enjoye Pasaka goseko yakora bunebwenete gokorwa amariko igawo kwana ngari tukulie Pasaka eri Yesu niga Nyasaye niga kwaneta mona Musa okomotebenga mambia neri tukolia neri Pasaka abantu basangerekane banyale kolia engumano ye ngondi eyo mwaka oyomo nenda karwa machiko asiki agatebanga manyinga ye Manuelia kerara beko asemerango omuraikirire koseriyo bosibe kerori gocha tiriko nyara gosirie familia bono yo mintone egento kya muhimu kyarenga alia na manyinga a Kristo kusena manyinga ye mano ye ngondi gose mano ye mbori yale kwa nyenyo egera manyinga kwa somorango erindo mwana amburire kalio bosire kerori gocha tiri nyara gosiria abantu balia gosiria gosirie familia bono nintagete tukoni fatia manganaya gochicha ase kizazi kiale lo gosiwe kasi chinga kicha Yesu na kwaneta ase kitabu kiaruka mtakatifu 22 tosome ekebuko kia sawa. Ilipofika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambaye ilipasa kuchinja Pasaka ebukuya kwananga lituko kalia ikange liemegate tabe kirimemera lituko lyokonyenya Pasaka. Yani neno Pasaka manake ilikuwa tuchinje mwana kondoo ili tuzuie damu kwetu pake damu kwenye milango ili tuzuie malaika waripifu asijakaribu ama asijakaua. Bono Yesu ekerabambwa abe kwa somo salaba naliyete Pasaka amuna boro kibubaye nenda akabatebenga ninyi wetendie Pasaka yerero lakini asenge njoye kombe kerebo sibwane tinko yere nainde ekera na matengango sirarenge gosengo siralengo bogima bwa asenge ncho mwana manyabanto bona akabatebenga tutakula Pasaka leo lakini ndio itakayo kwa Pasaka ya mwisho ndio itakayofika mwisho wa kuchinja kondoo na mbuzi kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe akajifanya kuwa kondoo akajitoa kuwa mbuzi na damu yake iliyomwagika ikaweza kuzuia malaika wa upotefu asijakaangamiza watu bonekero kwa lile Pasaka kwa mwaliga ni Kristo asobogima bwao kwa mwaliga ni Kristo manyingaye kwa yaliga ndiye asobogima bwao egererira ikaliyo bosiwe kerori gocha maana malaika wa upotefu alikuwepo tayari Yesu ekeralie Pasaka na boro kubaye bono nigo yachetega ikeranga kerori malaika wa bosiru achicha hakuweza kuguza mwanadamu pale alienda na Yesu. Ndio maana Yesu akasurubishwa siku ile kwa sababu ilikuwa imeandikwa kwamba baada ya Pasaka lazima malaika wa upotefu ache akawewe watu. Sasa damu yake ikatufunika sasa wanadamu wote. Damu yake ikafunika kila mtu. Wana manyinga Kristo akamanyaka wakago tubakero monto kabasago sira. Yesu weka manyana akabagolia makweli ito akayaweka asembera akabagolia makweli ito akayaweka asembera rine nche naye tobe moyo asiri tukeririe Pasaka. Bononye tukwalie te Pasaka yali tukolia ya etete. Waro no wete komanyanga emano ye ngondi ya nyanyirwe elinde mwanya bantu bonsi ebe byabo byabeirwe na inde ba kwaliro ko baba na baya na ndabasibire nebe byabo
usebasibirie korwase bibe byabo ingiye kandi gukwana manganaya ingamanyinga Yesu Kristo haya itegeta asomo saraba abeire kago tosibye bibe byito twenzi amanyinga Kristo omubero Kristo obere kogo tosibye bibe engencho ya Pasaka gosengencho kolia mesa ya mwana se kanisa nigere ya maana mono na nigere giya mono na nigere yengenche nene kabisa bona bana ba minto Yesu yakwande gafanyeni hivi kwa kunikumbuka. Fanyeni hivi kwa kukumbuka, maana huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Yesu agotebango yono muberone oruru asenge chaino walekera kwenda saboro kikuba ya manganaya nigarenga mangana maritorena makongo mono ngoyo no muberone oruru asenge chaino nye bono ninchera bere manuye ngondi na nyenyirwe asenge chaino amanyinga na itekire asenge chaino ngamwasibigwe bibe bono lire kaliyo bosiru tiriko basire naende wetera samanyinga ya nonye no morogyo bangetamangana mabasogi mabwao bono tako gosiria nonye na manyama no morogi gosomo ganga gosomo nyamusira gosomo nto bangetenga biasara byao biko asamanyinga Yesu Kristo bono kwa benu bibe byao bono kwa bekiru bongere wasibibe bono ntageteko ira sama sama herinde to sama sema mbia bono ochakeli tukoligia na Kristo ochakeli tukoligia no monene ochakeli tukode Pasaka otwarali tukoligia asengencho abantu bamintore tukeli ngoshereke yatore chi Pasaka cheito na serikali yatore tukeli ngabantu batimo kazi kinyomba cyam bagwencho ya obuye wanyasaye tigato sabe omonene nyasaye ito omanyamabera mange aye kwa murete Kristo bone mano ya ngondi agakwa agatinde kwa wetera sogo kogwako kwaye into 20 tonyoro kuweniwa wetera samanyingaye into 20 tonyoro kwa biro kwebibe wetera somo beroye Yesu Kristo tonyoro bwenia tonyoro uya bona seri tukeriga nabe kiro morigere wensoko tibya samabokao nabe kiro lisabikiri asamabokao ya tata bona muwena no mokonye hekegera ye nigo kwerwete bune mano ya ngondi okanyenywa hamanyinga waga kwa semebere yaitu erinde lirekelyo bosire kereri weta litonyore ngatuko toraba cheno na toraba ronge titonyara kwa togo sirigwa bona nigo tuetigira samabokao nabe kiro mushiriko ya samabokao nabe kiro murigere yoga ga samabokao nabe kiro no mutangasachi wensoko TV andonsi asale bituru bitu byansi byagusi asamabokao nyasaye baseseni asenga kiye Pasaka babeke bujana ndo barongeye ekera na nyasao muyam hasa station ya mona bonsi abarigeretie na masabi kyonsi nabe kirasore tugabane bwa bororekana habana bawe kera bagosoka rero bakogenda zishuri cyabo aho ne byasara byabo tata byemeganda bagwenye na ndo barende na ndo bagatekera na nyasaye babisye korwaseri raikaliyo bosiru babisye korwasomo chandi babisye nyasaye korwasomo ntokoreto bokongo woro tugabane bwa bororekana sebare wetera samara ndi yabona mambya Yesu bana nyasaye tonyoro borori nga wetera sama sabaya Yesu wakoliro wancha Yesu wakolira mangana yo gukumya cyo wanje ko korolekane kegera nyasaye no bane bwa bororekane Kristo woro twawetigerekera nayo motori twawetigerekera nayo romo boria asarieta ya Yesu Kristo romo tuli tunasabire yoko kwana no moranja pastor Jafet yageta mumanyi Kuwenso korwa Happy Church Ministries International ngo otebetenya sago seseni no boronge banyasaye boba amonaye shalom na Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho katika jina la Yesu Kristo. Amen. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televishoni ya Nsoko wikasero yao
kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyolia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchurelia 0788 66 66 62. Ragendrete gotosemwana asichinsemo ao negokole mechango bokiboira mune nchere ya moyo guchingira litukuri bochenu omwamsie oibeno ward omoske Steve Arika gako bwatra nenya gitali ya Ronya Hospital gutuka Kiumbu niga gukwariga aso bugweni bwabusa yani free medical camp chitarikisano ibere ecumutingi yokane bumwaka bwechiri ibere nemero 25 nomo asegati gichikosori kyanyanturago gati ya marwire ararengwe ngamona arthritis diabetes kusoborerwe sukari hypertension cancer amarwire atungetia bana asthma heart diseases kusamarwire yechinkoro amarwire yechinyiga manyekantenga kidney diseases gati jamange asamange twakere simi ase namba 0700559705 Steve Arika tigatubuwa tirane kuruwania gokeania na gukora chindwari ao bunenchere ya moyo kuruwa bokoli bobo chenu Asia mate. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubo balimo kibirengeralio eliokolenta amonchelio ya magenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba niga alenge omuseneta omochorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena nomugusi omwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abuliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi omwancho mulire bw'Ensoko TV igetaseni Ensoko TV nibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongor Perpetual machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bomogusi
una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amorire nigagendere tugotose mwana boire bukia. Tali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurubiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunga tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murubiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchi yao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchero ndio sira krobulimi obiyoke enyorere libaga lya bene kwaebwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero nechikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyinisimbegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomoro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwumugusi. Eye Yensoko TV
oboroso bw'umugusi. Semambia bono nigo chitakisana na ibere semambia bono to kwaliganira tobe naye go chakera bono igago ikachinsa isatone nguso semambia bono igati abona mange to kwaliganira tie tobe to kumanya yagende to kwalekana kurwa chinsemo aona boy go to kwalibaga na ilio nyara kwa to kwalibaga ilio nyara kwa ko kogenda busumwa chumuli ligo ne kigo tero nyimambia bono kabe na itwe Rehabilitation Center. Better Me Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wana yaikireke wango guikaru aligo panya oroyo onde olenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya namba 0706840844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale icyobutindo. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Semambia bono na mange tukwaliganire tie litunyara kwa batoko banaye litunyara kwa batoko ranga twachire bosyo litunyara kwa batoko genda bosubunege saku na asemambia bono bunango kwa TV ni kunyara kwa bagukwana na intu asasiya yo mtandao na kwenda sasembia Facebook ko subscribe ku Nensoko TV abo igonya bali bikalia bene yo nyara kwa batoko na ngwe asenchira yo bikira no mugeli asemambia bono asina kwa TV egento gukora asemambia bono no kugenda asensemilia YouTube nero subscribe bali murechi umucyo yo Nairobi nabo konyara kwa gokorege ndeguru ngo Scania TV agotonyora asensemilia Signet bali bali si nabo gotonyora asensemilia naye asensemilia Pangi gotwa gotebire semambia bono no tole basaka ya elire nyasaye Yesu Kristo na chete igoro na namono tunyoire nchira yaye ibikorwa byaye twatebire bono gwime pasaka ya elire kiro muntu abwa tichimba teruchia Yesu Kristo gase mambia bono bali mwanyodeli bagagoso sumuruli mbuya mono igati abo nimbaro chega igati gandara bakwana sobwango litunyara kwa batoko ranga tukonyara kwa batoko genda guchikosi nindo je Barnabas ke basoyere ngwene ndi alinga pastor mbuya mono se mimi yana ndago tebe sokone ya modayana na Innocent mbuya mono bwakire bya oyakuru nga Rogers nyariki agotebere galchise mu kirchi Amsterdam umucho Netherlands agateba nware asumuruli bigari na kimi fili nyariki nabo igogale na mayanya cheche la meki uguba ya Robe Anthony Rago kaka Nensoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com
Boigo na bugu tutarira service ite gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umugusi ruragendrete gotosemwana asichinsemo ao nikokole mechango bokiboira munenchereye muyo gucingira litukuri bocenu omwamsie oibeno ward omuske Steve Arika gakubwatra nenya gitali ya Ronya Hospital gutuka Kiumbu niga gukwarigania aso bugweni bwabusa yani free medical camp chitariki sano ibere ecumutingi yokane bu mwaka bw'ekiru bibere ne 25 nomo asegetigie chikosori kyanyanturago gati ya marwire ararengwe ngamona arthritis diabetes kusoborerwe sukari hypertension cancer amarwire atungetia bana asthma heart diseases kusamarwire yechinkoro amarwire yechinyiga amanyikantenga kidney diseases gati jamange asamange twakiresimi ase number 0700559705 Steve Arika tigatubuwa trane kuruwania gokeania na gukora chindwari ao bunenchereye kurobo kodi bobo chenu Asia mate. Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Wachumuligalito na koranga kitukunyara kabatuko beke mitambo ya itebe bwenere asole semambia bono nabuna nago tebiri egati abali basoira sumurubili Rogers Ngoro chega kwa na trimbukire ne timu yago na nego teba ngaga teba bon CP batwale mambingi ya nindo chega Barnabas ke basago teba karibu sana sumurubili bwensoko bwakire nindo chega igako aligani babo Salomo nyoni umusori gwege Suhilari Musioma Victor Sabosi Magoto naboygo Lydia Nyaboke Natasha Mcute Douglas Ewongau nindo che Fred Nyandieka Musima Nyandieka Musima Fred Ogembo naboygo agoteba Jared Orule Matuleti kurwalia Sensemeli Flora Oisoe mama yao na ndo je Jones Bundi amenya Lamekyo Bubanyarumbe Vini Sanganyi naboygo nindo che timu ya Igorunga Jackson Kinara Benjamin Banyabaro naboygo Linet Mokokoti Bobiera agoteba the good morning so asomurobelio Moseti Innocent Kebande Sokoro na agoteba lichinsemo chirichia kiri Kenya agateba nigo RSSMU ese county Nyamiredi na Munali agateba kuro chinsemo chia marani asanseme kurunga Masakweno agateba niko ndani mbuyamono sana barikiwa kuku Dennis Paya agateba niga gendete gutuligeli kurwa se chinsemo jirichia Tasia asema mbiyabona agateba bwakire buya tunashukuru Mungu tumeamka salama mbuyamono Lamekyo baliba Bluetooth agateba noale asomurubili na ndagateba niga chinsemo jirichia marani bochi kurwa asomurubili nindo chomosulwigo so atebe soko bwakire ncho musolina atebire ngambia mono nago teba ngagale na Kuru City Salams Club ateba Salams Club ateba watching live Linet Chirono ateba komo kuru achinsemo chekerenyo Nyamira County noale asumurubili musulibugo sunaro liobekire timu ya yegaiga agateba babo Salomo nyoni omwana zilizopendwa atambo sekerario Joseph If Mura naboigo Linet Mokogoti Bobiero Natasha Mcute Diana Binde Monora Nyabuto Innocent Onyango Andima Douglas Botremeo Mumanyi nindo chega igata Barnabas Kibaso mamake Ruth Edwin Umbaye Jan Mumureka Kajeni na boy gato ba Joshua Mbuya Tirimba Jones Bundi amenya Bonvenja Mubisa Moset Innocent Kibande Sokoro no ale somurobeli na boy nindo chega iga oyo kurukunga Meshak Saizi agota bagali chinsemo cha Kitengela agota tuned in to my dad Andrew Saisi na my mama da Kirubo asema mbiabono Bonventure Mubisa nindo chagoteba no aleme yo muruli mbiamono Jessica Murabwa kire kurwa chisemo cha Pipeline na korole Jared Urule Matuleti Badromeo Mumanyi na korole nole aso murobeli sema mbiabono goteba gole no munginogo okorokunga Zipora agoteba chinsemo chiricha Nyanjonali agoteba twancheire twarole Nyasao twancheire twarole tukolinde mbiamono sana Christopher Tandi agoteba good morning watching live from Burangi no ara somurobeli Kenyambi agoteba ale no mungino yokurunga Lydia Kirubo abana Muranga Mikae mama mungina na tata Muranga pamoja hadi tamati mbiamono Badromeo na korolide Dennis Makana kuruwa Nyaburoro watching live mbiamono igatia bali basoire sema mbiamono ni mate
bagusibu na barabantu bogokora umukia inere nchira endonge kurende asema mbia bono ndoche na chiro chichi aminyokire kubwatekana muno mwancho muligeri twalego batogokwana togotebanga nigo twana ko batokorigereria bali basoira somurubiro nimate na bange baroro bande bali bachira se nambeli ito ya SMS ya studio ba Fred Moga nimbaroche gaiga Dennis nande nakoraga iga egati abali basoire rutu nigale chisemo chiri Nyamira biya mono nakororire asegati abali banyara kwa bagosoase mambia bono igo twararigereri bali baroro togotebe se mambia bono lingana lito lirabuli litocha twakwana kera tuchikonyora libaga na boturari kwanere kera chicho kwa chikoera togoteba nga se minchirigo cha sobo tukobomo se mambia bono togoteba nga se minchirigo cha sobo tukobomo na bokunyara kwa bago kuna korengera liringanelio kera tuchikoba tokonyora libaga tunyara kwa togokwana kurende se nyencho ebirondo chichi amnyokiri chetire chitekemero ngebere neyemo maiga ichisa 12 elitubwati mirobeli tobune kogenda butambe ni gontagete togenda umutimoko toko ira na toso asamaya elitonyara kwa toko na gutunda obongo na koranga seminchirigo cha asobo tukobo melio chikoba gutwa keresi migo chese studio tokwane na elitonyara kwa toko manyanga nkikiri turachikoba toko kora na ya sobwabo. Nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Maenega igani gitaseni Nensoko TV se mambia bono togendete kwa bato kwa banaye se mambie asto kumanyalia gendete kwa kolekana kuruchinsemo nindo cheno kumakuli mbia mono kuira nande no kumakuli mbe kwani ya asenchira yobekera nuge kwa nare watebe Innocent umeni sawu ya mateyamo ya omuga Ronaldo Nchiri no murugyo yo kurukunga Jeni Nyaboke kuru ya kinyoroke Nyakongo ewodi ya Kitutu Chache Centre ebunge ya Kitutu Chache South nikobone gendete kubara sale nene magega y'abantu batamanyikane kogenda na gusamba chinyumba cyabo ekirabarenge se ensemo yo gukorera obunjoli mwancu muligeli gontagete tonyororo botiro asenchira weekend kogera ya Mateyu nigo yakwanete ya mase ya monigeta seni gitogiye Nensoko TV Neria gatatu gaki kurutata kugaki neria gatatu gaki ngonga gosere tege kimone wankori gaki nakingware goti nakingwangondi anone chunu bamuchaba nagaki no mwichano munene asekenyorogia Nyankongo maiga y'abantu batamanyiri ko basambera chinyumba ya Machemo ritsikirigoro mugoroba anga chinso isatu ekarabaringi asobonchire bwabo unakwerera omanyene chinyumba icho Ronaldo Nchiri Nyankongo narabethigeka ng'emiaka wetani 7 lakini kurungicha naraberi ngora iberu sana indebie bike paka bana narole yabere karanga bana yabere kawaida chusiga na changa uruchingo kwa chionse pie kurunyomba ngauru ebintu byasi byanenge chibunia makara bakairo mutinyo ya motaraera bone kagera ngora tukande parali nongo korero gwasara mborongo korero ororo
konya yagera bono ikameki na nyogora ki patrol na bera rura riake naja na mulika mata na nga kiensere bono yegete igoro kajinga turumbu kanyinse ya moya marogoba kajanga sio ko mojinga kora nkairana kabuta igana ndi kabasambiri ngaturumbuka kaikamata ngani ngali mojinga nyora mbiole wani round ya gatatu ngo turumbuka saa 3 na naturumbukete munango igorege itekeiga kanyoro murero nganyoro borabukete bamesete ku nyumba iga munango ligeriria nganyoro murero o atire tiriseri ogosoge togoje isikoiga Kuringana no murgyoye Jane Nyaboke nigareire nigo babiri bakoibirwa ekera chingaki gwikira bwigoro ekera banyoreto gwako kobe ase nibo yabe nyinge ya yete agacha gatirimbo saa 3 kamugasa sana moyo kanyanga kamugasa kurpara kamutega kitirimbo kamate ali batu na reire bakoibon mostly bakoibon Mondays agatirimbo kinga ko bekero monta mabera ali umwe mwakwera kurumata konte yabogeri abantu batokonya gaki basambire nyomba gaki basambire bakolire gaki aki munene haki nigongo saba gaki ngosaba abasamaria baya gaki basambite bagankolire nyomba pi asita yotokorana basambite ibintu buna mubiroje matagu ebintu ebyerete basamarire ndabayambara bachitere bagatokonya ibire sika una ubyako tekina byatigarete gaki kusaba abasamaria maya gaki motokonya gaki tuchaka na tuchaka na motokonya none madrasio kayo kurara bana baraira mbeyura Amatiyo nigo yaichanirige kurikyo na gusaba abantu gutekeranie kibe bunekyo nonya babwato bombochu nje nibona narigiririe nyombe gaboneri eyete narurenga bona kenenge yatorigete kurwaiga na indi ya kabere no yango toka gose bombochu mbwari nkononde uja gukore getendo buneke ngirikiya mbuya twalera biyire ngaonye nawo serio tugosabira na mabera gosonte binga ya no gosete twakigayana ninjirengia injire bona rorire umwana yasambire nyumba ya yasambire narorenga na bibwate obokomu n'ibintu byayire taiga na bire ikibasi cyo kumisana ucho koikere binte binando bitware esenga ki ya bona bokomu bwabere na bire gashia nko montago kigecha yo tamo gejete nonya nake to tebia Nyaboko minto no mugako ya gaki tiga baremereria ni nigo mugambi gwe kinyorokia iteresi Crisantus Mochama ahenekirige korekyo na kugania matebe no boteru ekerobo tukibwacha kiwer morioka report na nyena nagochi OCS Nyanchwa Police Station na tuma ba obisa bae ba process ye scene igo amangana wala sama okwa ya serikali nali gusababa nyakinyoronga baba batoererwo nonye babwato bokagero gochi asonde bachi koimoki kitambo kira sama okabo batiga mangana ya serikali akorobotuki elinde oyo konyolekananga na koleta mangana ya aimukirwe kitambo kirekenene buya mono na nali gusabanga well wishers bali barabe no wanchokuya bache bakonye familia ye nonye nindagira nonye nebintu byokuralira because this is unfortunate. Reporteria Ensoko TV kuriganya nkongo ebunge ya kitutu cha South County ya Kisii Nchepethuel Machin akinje timbwete mangana na muntu gaki kumisana kurwase amateyo enseme y'umwanchumuri buna kwegura muri kito Bethel Machini bunanyara ko bagakoretoro botyuru na namono buna kwegure bali bakorukunga bateneri bo moremba enseme y'umugambi batebirenga chinga kichena nu ekera bone byombe biri bikokora oko unenge usobotuki baranyara ko bakoranga ningi kyabere togoteba pole sana uchese amateyo sugosirie nibo tokogenda bosio yo kulige kirugo kyobo governor ase county ya Nyamira umuske Victor Swanyoge Tony gabona nyara ko bagakomochekyo mbekia IBC asekelia tebire nigo ekwamba kororekana bataranyara ko bagwikira ni umurubiri mass registration kosekulikia bakichikura sobonge asenchiro bikira no igati yabo no gotayina nwa kwibande gochia 7 na inchi asensemeni ya kwanetaya litukuligoro ekeralinga sechinse mujiri chegesima na kuumirana n'abana boda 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 power boda power power boda power
nase geikaro n'abana bodaboda korwa ase wodi ya Gesima bunge ya Kituma Sabeme ya Nyamira asomoroberie horawa yokoriya ikiro kyobo gavana Nyamira Mosque Victor Swanya igaswanya nigesokiri maisomarore korage byara ikyombe kyobo chone chimbeba iga Kenya asogo chakia umoroberi wokorikia komo abantu n'abakicikura ase korende batarikobeka umoroberi yo bogosoki bande binge heriyo habakichikura abanyore kwerikia at the national level tindo chingange kora IBC ego chaka mass registration lakini mbabwati mass production of IDs. Thank last year IDs chabana baitu ba registre mbarachi nyora pakabon ngaki barachi ko register muna voters na IDs mbabwati whether to come nyabuna serikali yeye yerangere yero ngie planet the one and ekere kioswanya ni gobo igaragira IPC asekeria kweranga chi machine chiri chigotumeka cha biometrics chiri gokora asekorende habobisa ba IPC bakubetererwa gotumeka chisimi cyabo bene dio kurigereria gosomonto nerigetie ubwata ekura yerangiro ngie planet bona ngana cha yaiga onaburi umwana uyu wese biometric goregas tiri gokoragas again the wago to me and ejisimi chiabo again there is a constitutional exercise ekere national inga ki ora kole utumie private funds wakora again to kere national exercise constitutional exercise o mane mbrawul even de ngobolitori even tigere bunu mwakili ngobolitori igora kini abantu bamintu abana ngo akora bali verification is okay but inga kitura akole tumanyenga biometric ye kwete bono oja gutumika onye tubwati yiteri yawo ime elirese simi yo monyene inga kitura akole tumanya kaya ruji wake kura eliyeteri yandi toko goswanya irari bagerio gosegeta abasaya ba Chensi gwene kingango bwata bare chikura bosio bwo bochori bwa 2027 yonko bakirambia mono asengencho mwanjite ngato chamo na swanya mojango nango swanya ilinde torrenga tua konyire aba Chensi aba sai baito bali batara irikia waka ekura mokonye abangira abagaka no mutwale tiralero ache korra guse elieteri yaye ndire ase ekad ase registry mwanchire nga tokolege ndikiamo elinde abantu baitu batwale chikura bahoje gutumia umwako woja ochora ebyongosi byaitu ibori iria swanyandiringa nyore gusi rego cyakwa matyangi chikura kobomo igera chikobega sengongu hase ubagibwe keki mwanyegetinges mwabeta ebenkisi county ebe mulisiko ye chi county cheito ekure yaito neje kubarwa onye kure yaito teichiri onye goja kobe twan teichiri paka tuburu nga chiri cyare goja wichuri yege kabweke nemwirete nani mumaite enga kieye intwe buna mwanyegetinge paka tobe meseria asomugati kwense ya Kenya ogoja kumeka goza ite toe oyo ito omu yuchito inde ekeki yikulachwa onyora ntubwate reasons ntubwate ngenje tokuboria keki inachubuya Steve Nyarikemone Ensoko TV Gesima Kitutuma Saba county ya Nyamira obulikino bo mirobili ya IBC begete bosio bubachori bumwaka w'ikirubere 2022 asibagendete gokora gintu yikorukungu kulikia bakia bayiya chikura nabo igo nabo kogenda sensemelia onyare ko bagokoranga gose ebintu bya umbire ase system ya IBC narocho mungwano ya mukuru wa sensemeyo county yu ya Nyamira kuro senseme ya Gesima
actually kurunga Samuel naro chega otebanga wakire chikuru mwaka bw'ichirwa 13 12 na isana ibere na boige 12 bona kera chete ko baga chekia se register kanyoranga mayita tayo tokogenda busia baraibechi kanisa kurwa asorongo rwa gusibono niko basabira abana siasa kwa bekyorokererie kiyago cha 7 na inchi ekera bakunyara kwa bagutara chinsemo au mwencho muligelio roboti oro niko rwanya ko barukurwegwa ekera bari ko babagukwana sumuyega bwe pasaka no muri kito Edina Mura nigaro setyo roboti rukubwatia igoro ye cha baraibe kanisa Ensemo y'abaraibechi kanisa kurwa rugongo rwa Gusii baorokirie obwoba bwabo asali agenderete imeyense ase bagosemia abarai barite chinkwana chabo ase mesangerekano. Abarai be kanisa ya Church of God na Gospel Embassy Chapel basabire abanasiasa guchunchuga mang'anari bagukwana asabanto. Pia ningeongea kwa viongozi wetu wa kisiasa kwamba watumie msimu huu kuja pamoja kama marafiki, kama watu wa taifa moja. Tuache matuzi mengi, tuache magombano, tuache marumbano na tuhakikishe kwamba taifa letu linakwenda mbele. Ekero ky'omuyega bwe Pasaka kurachinsemo ao abaraya babechi kanisa niko bakumeretie abana bali abare isiko aserusa asoko igwa chinkwana cy'abarayi kitali na nsoni likalyo koleta amaskani. Na watoto wetu wakiwa nyumbani, viongozi wetu wa kisiasa mkumbuke watakuwa wanatazama runinga, hawako shuleni tena. Kwa hivyo tafadhali tusiwaigize mifano mibaya kwa kutukanana, kuambiana mama mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu viongozi wetu wa kisiasa, tuonyeshe watoto wetu njia bora, hata tufanye siasa iwe bora na ipendeze. Let us not make politics to look so dirty, hata kama wakati mwingine inaitwa a dirty game. Ase kanisa ya Nyantaro Murenda James Mugire obuliri abanasiasa gukora engusanano eregati yabo osabira abarai babe omostali obosio asobo igweli chiko monoli chiko liebigambero. La kwanza ni jinsi ambavyo tunavyoona kwamba hakuna kuheshimu katiba, na hivyo hata tunapopata kwamba kuna sehemu ama uamuzi wa mahakama haiheshimiwi. Ninataka kuwaomba viongozi wetu wa Kenya waweze kutii mahakama, wakaweze kutii sheria, ili kwamba tukaweze kuwa na nchi ambayo inayoongozwa na sheria. Na tunapozungumzia juu ya sheria, hakuna mtu yoyote aliye juu ya sheria, kutoka juu mpaka chini na kutoka chini mpaka juu. Kama kanisa tunataka tukaulize serikali yetu iwe mstari wa mbele wa kuheshimu uamuzi wa mahakama, hasa mambo ya katiba, jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyotii mpaka msalabani. Kama kanisa ninajua kwamba hili ni jambo ambalo limekuwa ndani ya mioyo ya watu na Kenya mzima, kwamba jinsi ambavyo tunavyoona cheche la maneno katikati ya viongozi wetu ni kwamba huenda tutakuwa na uchaguzi ambayo ni uchaguzi ulio wa amani. Lakini tunataka kusema kwamba kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo mwaka huu wa 2026 mambo yakabadilike jinsi ambavyo viongozi wetu wa nchi wanavyotembea. Wale ambao ni viongozi wa kisiasa wakabadilishe jinsi ambavyo wanavyofanya mambo yao. Kuripoteria ETV ya Soko Erieta Edina Mura. ino mulikyo ito Edina Mura noroboti urukwegura baraibe kanisa nabaro baruririo giriabo ase basabira abana siasa gutwara obotoereru ekera bagakora siasa nabo igo nigo batebire ngo mwaka bw'ichiru 2025 egento kekanire no gutwara siko tokogenda busio oyo kurigia ekirugo kyobo governor kurwase county ya Nyamira nande nigara umoteneli bwabangi na gosomo wakilishi wabaswati muskejerusha mumanyiri tukolia igoroni gatwarete chinga kichogo sanga na aba gotubali bifata bwatyo kwenyara konde wonsi asechinsemo chiri dochega igo monchumuliri batabagari ngasensemo ya magombo iyura se bunge ya Kitutu Masaba na namona kanyara koba kagukwanira igoro yokoligia ekirogo kyo obo governor kurwase county tigatora igwango ninki akwanete nerango ya enereliye 2027 na
they can work better. I am ready to represent you in another level. I want you to pray for me. And I want you to look at me as your mama count, no one in my way. One on any system writer, I'm going to have to buy a system by anti. One of the most of one I see. If I want to come to Akina sorry, if I want to say your mommy, happen kwetu. Na hata itakuwa nene koro yano. That's why ndio kusi. Ukitaka kuongea na watu wenu kabisa mpaka bakoigwe ukukwa na nene koro. Kakiti montia. Na asabu ni monsavere tosuke na inwe na mimi siku moja. Tona kusentola yana ngani ko taseitoga. Ege tanga kerikere ni na moko ngona kwa na kera lituko. Kerikera tuko ngabatoa. Lakini wengatoka kwa kelele ni alisimwata alatango kebeka mole tango tarara kebeke gazeti notice tosaleke lakini asati na tuage kwa ile mtagara nchi na ana kwa ana la banda ba kuliri notice kwa kwa mazi baka bantu bakunyuma mukungu wo totali elinde bitomiripe kwa mwancho muligirili totigarite Nyamira na bono tukurigiria ase ekiamakiria Kenya Social Congress gekoragwa no Moske Samson na Tati Kengera litukuri igorokirite kiabuso kiaye wika sensemo ya konate mwancho muri bakanyara kwa bakwigora abisioro kurinde bari bakurigiye birogo obyobora ikurwa senseme yo ya West Mugirango nigo babete bagukwananga mwancho muligirili igo abali bakurukwa abanyakonda barorekani gutwara chinga kichinkong kwigena county ya Nyamira wichikaba bagakorera emirime county iyo asikiri bateba no gutaka no mwancho muri litigatonyororo roboti kikiri babeta bagukwana litukiririgo Bagombo itokee Sani na barabara ya kutoka Mutemo Mwamu itokee Manga. Rais atakuja hapa next week na nimesikia fununu kwamba contractors wamekataa kuchukua hiyo kazi kwa sababu ya kutolipwa, wanaogopa hawatalipwa. Kama wanaogopa hawatalipwa, labda kwa sababu matenge yanatoka pande hii. Sisi kama watu wa Nyamira na Kisii ni haki yetu kupewa barabara. Tunatoa usuru kama wengine. Kwa hivyo rais akija hapa next week ahakikishie sisi kwamba contractors akikuja kwa site kwa hizo barabara mbili nimesema hawe atuhakikishie iko pesa ya kumlipa na kuja na mashini za kutosha, sio ile mashini ya kuja ya kufunika sisi macho. Hiyo ndio tunataka kusema na sisi hatuogopi. Kitu ya mwisho, iko ofisadi ya mafuta juzi PS wawili na executive moja wameresign wakiwa chela. Sasa sisi tunauliza, una resign ukiwa chela, uliletewa barua ukaandika ya kuresign? Na tunasema hivi, jana rais wa Kenya hii akiwa Narok kwa kanisa ya Mungu alisema ate ofisadi atautengeneza, na akasema maneno ya mafuta atangangana naye. Nataka niseme hivi, yeye afanye na atende. Afanye nini? Atende. Asiweke watu yao kando, baadaye warudi kwa mlango ya nyuma. Na sasa ametufuja macho. Na tutaomba kama Wakenya wakiongezea usuru ya mafuta kwa sababu ya hawa, nafikiria itakuwa sawa, na sisi kama chama hatutakubali, tuta explore other legal avenues. Na tunaomba Minister Wandai, mwishi amepatikana kwako. Minister Wandai, mwishi wa mafuta ya Wakenya amepatikana kwako. Hata wewe kaa kando uchunguzwe. Hatuwezi kuchunguza PS peke yake na wewe uko hapo. Hata wewe kaa kando, maneno yakichunguzwa, kama uko sawa ndio sawa. Tuseme mtu mwingine anaambiwa pale asidesign na wewe unakaa hapo na mwishi ametoka kwa ofisi yako. Hiyo tunasema na tuogopi kusema. Wandai should step aside kwa sababu uwishi umpatikana kwake. Rais amekubali designation ya PS. He should also force
the minister to step aside to enable maneno ya hiyo uchunguzi ufanyike ikiwa hakuna mtu anatetea mwingine. Wanchumuligeli o Samson Kengera 30 wiki amakia National Social Congress kwa igure ga ukwana gabo egatie bintu biri abere ga ukwanera nigoro ya kiliotebekana obututukanu buli bogendete kubwatekana nikyumbikiri kitenenerete usegwizali lieteneta magana ya mafuta igo chinguru cyumuriro sobututukanu bukaroro bwichibeso mwanchumuligeli eselitu kuri goro ni gobono iga konye bali bakurukunga mo PS uli okabeiroro ugonga Liban nabo igo umuteneli w'ikyombe kyo kyalenge kya Kenya Pipeline Company ukurukunga Josang nabo igo nolio kabeiro mo Director General Daniel Kipto banyaltuka bako igulirwa somonchumulili bagatebanga nigo botukibogendete abawakiri babo nigo babete bagatebanga abo batatu nigo babete bagokora kende gyos kili banyaltuka bagokora kubwatekana no koretwa ko mafuta ibagateba talenge yekerengo kiligia ncheire akubwata nigukoba scandal ya 4.8 billion na nigo batebanga recommendations kose ochika nigo kwarwetu nabateneri babo igo batanga mbabugati mu chandonde bonsi igo mwanchumuligili nekine ya kina kegendeta sekoti nabo igo banyaltuka bakoiguliro kilibatetenga bono barabuo tibabwate kobwa konde wonsi kero maneno gaguchikire ayo gokora bunebwene tesema mbia bono mwanchumuligili naraitwa bwatengo gotebinga nabo kogenda konako bako gutubwatia na nde abaliki baitumba gendete konako bako bwatia na intubu na tolemba iga kilikegende konako ba gegokorekana kurwa sechinsemo nabo togotebi lyunyarako bago kwemanyimbi mono ainere nsemo ya mayesema mbia bono kolende ntagete ndaraira na asilingana litulirabu kolende ntaraira noro ntete korali bali basoire asomuro bilinda batambwa sobwango sana yakogera liriri tangani ntocheti ko batoko batambwa mwensi narora timu nere kwanya ya soire galia yende nere kwanya tutaranyara kwa batogo tambwa sema mbia bono nindoje jani moreka agoteba kajeni nigale asomuro bilie sema mbia bono negatia bali basoire tagete kubwatia nande ngora chiko cha cheiru kaga igo mwanchumuligili binte batanga birosiri n'amaboka mwanya bantu kera bono birosiri n'amaboka mwanya bantu sometimes nabokonyora liriuko na koligereriuko na kubatanga tigandigereria igangochire kwanyoranga kwa Misiri koro yole ngoro lakini kajeni na agotebirenga nore nindo chega iga musubigo sumbuya mono Jones bunde amenya nigoli chinsemo chiri chakareni agoteba Nairobi gaiga no gendete ko bagokurigererio murubeli semambia bono Rutu Nyangeta agoteba nigoli chinsemo chiri chia Kenya nyanya koiba agoteba niko ndani na my sweetheart ukurunga sura mbaya roho safi wata nigo mwendete ko bagokurigereria century bikirano jeria kirbo ningoroche bwakire buya nyasaye no muya nabokire nagosoime yo murubeli mbuya mono jeria kirbo asogosoro nindoje Charles Luanga agoteba nigali chinsemo chiri Kenya mira basement nigakurukumwa Charles Luanga nindoche gaiga nabwate timu ya yara berega kurangilia asemambia bone soso murubeli Gladys Kirbo Sylvia Mura Levi Kwamboka Weldon Nyaure Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka na boigo nindoche asagoteba nga show iko fire eno kumakoli biyamono sana nindoche ogoteba basoime asumurubeli mamu mwabukurunga Modesta Makoli tatu mwabukurunga Evans Makoli na boigo nindoche Jelia Kirbo Rogers Nyariki eno kumochere by the eno kumochere ngo koliginde Bartolomeo Mumanyi Ediva Yeskimu embusurengi ya Innocent Onyango Diana Ndemo John Kebati na Clinton ndige kwa niaba ya baralibande balitokole mirimo na baro nigongo tebanga biyamono sana eno kumochere amini eno ku Makoli se orobotioru hose amakwani yo abono mambi nindo cho mwana fogo auteba good morning kurumagenche agoteba musogwa nonde ime yomurubili una botambe na egatia bali baroro nindo chega igajeria kirubo nabegete timu yaye auteba gali chinse muchirije Bahrain goteba lenganko kwani arabanto bonsi ip bali ba kumwakiage family mwakiage village agateba nabayiboli baye bakurugongeli na Mariana bana baba bakurunga Mazdiga na Macdotak na boigo omugako yo kurukunga Ben kurwa Nairobi pipeline na umusulwege suna mashabiki wote batuale mambi engi ya asemambi ya bono Rosbella na Karolile kurwa chinsemo chirichia Kangundo rodego nga Rosbella nya rangi igoli chinsemo chia Joska Kangundo biya mono Kangundo netuete bono mambi Jared Abugagika watching live from Gashie no wateba nora somurobeli semambi ya bono nindoche bali babere bago chagaiga tete koranga nande ngolio nyarako bagagotuma ujumbe yaye bale baso ire semambi ya bono tigango ndara ligerelia ndara rase semelia SMS
Omogiki Jackson atuya kurwa Rio Mooria no ale no mungi no yeko kurunga Hailini atuya Belden Umayo John Major na boigo magicho William my father in law Nyamanga Charles oteba mwabora malita yaga machikoba alia tutanaliti sekebusi agateba ngera kurunga Mugiki Jackson atuya kurwa Rio Mooria my wife Aileen atuya Belden Umayo John Major magicho William father in law agurunga Nyamanga Charles na mwabora mwese mambia bono bali banyarako bagasoga igani doche egatia bali baveire bagocha asumurubeli ese mambia bono igo mwancho muligeli nabo kunyarako ba naye gututumira ujumbe yago chaga igase studio tunyarako batogukwana naye asenchira yobwikira nwe tunyarako batokoranga kitukunyarako batogukwana se mambia yego nagatebiri mwancho muligeli negati yali aroro eli tunyarako batokorra tigandana agenda asalingana lira bwese mambia bono twataba seminjiri gocha butukoba mu mwancho muligeli ototebingi meaning yelingana lirira bunere liyeye se mambia bone namba itogere 0788666663 ili ototebinga seminjiri gocha butukoba mo aso muntu tatebinga kiere ase mambia bona matukanga nanga ki ayekuwa bere gokoira konyora chisemi nabo gocho ototebye osoto sansolere ogotokorende gurunga oto translate litokala tabanga semi njiri gocho botukobomo nabo gototebye se mambia bone namba ito yo studio muna nakoire nere yure 0788666663 otwakire tonya betogo kwana naye se mambia bone nere gochaga igandoche ya mesire soko bwakire Aki kamati bukwa bokire bya. Abokire. Aki sambege ndrete. Sambambiere. Bantu bachire sambani. Abantu bachire sambani nje nyombane ngo tangarate. Okay mbia mono. Neke nyoro kyabo ke batirende na no kero che bunakere. Mbabwata makongu na tigatuna ko mate pole. Tegale merali bali tuanjete yeso na banjete mono. Musoli wege susuna eta bunaiwa. Musolino alenga no ami skoli nere na eta une ndugu ya nale oyo Fred Moga kai biya sana na baba mura ona lende mbiya tole wane ngane indiga umuntu ngagete gago iborwa no bongaini ise ni kirocho go kona kometwa aboko nyora asole ligoso muibori ondago tebi ngaba bango tayo kwa baigango niga oro mungaini naboko bwata naye buye chachi naendo gende onyoro onde okay naenda go tebi aya tali gochiabungo chiabo no kona kokina na chiro chyo kona komentwa sisemi una komenta buno una kogenda gochibosio munole korweke ngwerere nkwagurole nkwotenenole nkominyokole nkomerora maino gutira bachisemina chira bachichinga igo asante sana bia bono mambengia kwa chiseme chisambe soko bwakire bwakire bya ngotokwa nero wenezira bono nezira okwana gikwa bukiro mwana minto tasi ole gose boni gangusi ole pipeline ole nomba kuyatete sembeo okay ono nataka ngwani abantu babere badatoiga kaya bakwani bano mai batatabiringana lira bunga kiriko kwanira lira butingo joro ama kwani okwandaro karubuango bonegere mbenga bandeli baga batatabiringana lira naro kwani mamo miendo ali gesina muramo gosu como ganeleke bagekia ngwani mumuro mindo ko kujoso bati bugusu ande ngwani rendo ngande ko kudeli biamono asante sana biamono sema biamono tena arama igara chire soko namba ito 0788666663 aso gonyara ko bagotwa kira sema biamono totebinga nga yobere tenki kelio ko bagogo kwanera eltorolenga kitoko batoko genda busio nindo chenaro ko na gwakaga iga namba ya rete 92 nga kiesoko bwakire bia ngoto kwanera sema biamono chatu bongere ko yanje ora tamanya mira ko bitara word india singane ringa mentranga ngakitiri montara ngai ne kare ge somo go kiwe somo so kinya ko ngai ni ako manya go
oja kufanjonga inyete kwa ara somire bibire bitatu ya masomo ngo jangi ya fikira linyana no buguma bwo tatomente sisi kwa feri okay ya mano tiko kwa nenda yana na ndo tinga tinga moro kiabo di abo ngo mediti ko ni afa ya nchirare kogera chinga gichindo manyete okonyora nga igari ngeba aranchirare gocha mo ni materia kala terene tamo acha kama kuomo sawa sawa biyamana sana asante sana soga bwakire nabo tatebye semambia bono ndo chitalite taika isano chibe chinsa semo yabono mambia otatebya sole na ndotebanga semi nchirigo chabutuko obo molioka obo tatebye batongo chane kubakubura ninga kwa very clever all of a sudden how comes kwa very mungaini mara moja lioka gora bagota tebye semambia bono mwanchumulilia ndonsia sole semambia bono otwakere simi gochaga igase namba ite studio 0788666663 elitonyara kabatoko kwana nayo totebya soberete elitonyara kabatoko genda sobwamu tagete twealigani sinyencho togo chikabatoko so sense mu gazeti tonyara kabatoko so ase gazeti na koranki kilikere ase mambia bono kolende amangana nara kurugunga zoning na yande nara batebekana ba ebya mabinde bya ncherubiso asigete nigente kigesumbwete mono mona bana siasa bali bakurukurwa sekia magia ODM abangesi barekane bagotebanga zoni nye mona gototebya toroje sababu mogototebinga mutoletere bya mabinde bichichega iga mututige tokorega asiito buna tutagete ono muswati yomo nigabule tiga ODM nekia makibwate myaka 20 ngige kobo ere kiama kibwate myaka 3 ebinde bitarakino ne mitinye 5 sembambia bono tumatiko somo producer itanabwate clip kyatobekera sembelt ilitoko gendo botimoko tokoirana tonyara kabatogoswa asense mu gazeti. Susan Akoth, I'm also from Mombasa County. ODM takes pride in having been around for 20 years. Why would a 20-year party for competing against parties that have existed for less than 5 years? The people of Nyanza take pride in their extensive educational political maturity. In the 2002 election, the people of Nyanza were able to reject their own son, James Orengo, and vote for Mwai Kibaki for president because they were able to read the mood of the nation, see the bigger picture and the shape of the future. If the people of Nyanza were politically mature in 2002, they are more mature in 2026. Therefore, nobody should try to limit the people of Nyanza on their own just choices for 2027. The people must be allowed to decide. We must let the people decide. Competition and democracy must be allowed to thrive in Nyanza as it does in Western Coast, Northeastern and other parts of Kenya. Asiema Youth must not be allowed to limit our option at the ballot. There is only one conversation we expect from the ODM leadership today. The conversation is how ODM will ensure that party nominations are transparent, free and fair. The nomination to the county assemblies, the National Assembly and the Senate will equally be free, fair and transparent. Finally, we remind the people of Nyanza that our region has produced the strongest politician in this country as known in the name Soko TV Oboroso Bumugusi magega ya televishoni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokonyulia ogukwa gose okubonchulia bono na bokonyali baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchulia 0788666662.
chinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitana nye chiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Ragendrete gotosemwana asichinsemo ao nagokole mechango bokiboira mune nchere ya moyo guchingira litukuri bochenu omwamsie oibeno ward omoske Steve Arika gako bwatra nenya gitali ya Ronya Hospital gutuka Kiumbu niga gukwariga aso bugweni bwabusa yani free medical camp chitarikisa no ibere ecumutingi yokane bu mwaka bwechiri bwibere ne 25 nomo asegati chikosori kyanyanturago gati ya marwire ararengwe ngamona arthritis diabetes kusuburirwe sukari hypertension cancer amarwire atungetia bana asthma heart diseases kusamarwire yechinkoro amarwire yechinyiga manyikantenga kidney diseases gati yamange asamange twakire simi ase number 0700559705 Steve Arika tigatubuatirane kuruwania gokeania na gukora chindwari ao bunenchere ya moyo kuruwa bokoli bobo chenu Asia mate. Omurayo mukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengo gete kyubu balimo kibirengeralio eliokolenta amontelio yamagenderero asama tukabusio na kyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omusike Oruoba nigalinge omuseneta omuchorwa bwekyama gya serikali gya UDA kulende agesokya kubwatisya omurwandereria bwekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusiyo mwabo no nyabono atabwatie mirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo abolirio mugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobocholi bwomwakugocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi emeremeye nigetaga tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obubalimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku uyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi omwancho mulire Soko TV igetaseni Gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili Jeni Gongoro Perpetual machini na nyora netrobini ya Soko TV oboroso bomogusi Je,
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eje Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Chumurigeli na maene gaigani gitaseni Nensoko TV mambi yabono murubili Nensoko bwakire na namono twasoira sensemelie chigazeti ese mambi yabono tuchikoba tukurigeli lingikerese chigazeti kurende ntaranyara kabanko koleta ase chigazeti nimbwato yo minto tokobanera ase mambi yabono tagetatebere ngakiakurukwa ngayakurwa ande ngakiara tuko wakira ngambi ya mano ya mandata nyasa tulindire kurwa Easter ya elire mpaka naende tueranire merumo amalieta nguru kuchaya ite basi itonje ngombe. Okay. Pia mano ndongera naende kunebira aya wakuri maswali 7 bazwali dataro rabira rege biole chwe byande sai no miyangu abugureti umusaraba inda tikongainire timbo koleti lakini ni wani we yorote hata naira nerete munguru mbyamano gwairete chinga kyo ka reflect igoro yesabali yo mobolia Yesu Kristo bunatu kwirita zo muzaraba kabisa. Okay, byabono sana igo kwatebira abantu bache mombe byabali abantu bache ngombe byabali ndubwati ande kinda iguna bongo bate ngibago kwana bone gaba bona iga bona iga ndoje nganinje bawo kwa gazeti mbwato mwacho molili asakoboko kwa de gazeti ya The Daily Nation yebambi ya lero gaigani ndoche ase front page mwacho molili nabo kuligereli nabo igo ase page yo mwaelio aige yo mwaelio yatake ile nkoro kile kini yabetere iri nkoro kie mwacho molili bwero lere ngangikero chwe no bwate gazeti gazeti ra ne ya The Standard na bondo chega uno piyo wandanyi Cabinet Secretary for Energy. Cabinet Secretary for Energy. Igatenete wizara ya mangana ichinguru igo mwanchumuligili asema mbia bono twakwaliganiri tonyara kabatokorora ali alese chigazeti na namono to chakira ne gazeti ya The Daily Nation bakaroteba Echoes of Silence ngokwane abale igoro ye egosolilio kwegia yarenge asomwa kolia mwachikama kongwa bekirwo mwanchumuligili ne wizara nabo igone serikali koranga bono ekera bakulika chigosoli cyo kwegia asi chiskuru kiria chiko bachigo perform art baba sakobeke bintu biriwe chiko babikorekana ko bachechelia wose ko chechelia no nyene serikali ko chechelia barai ne serikali mwanchumuligili nabo kunyara koba ko konyora libaga kerango chaka kuligili tororengi keroro ibichere gaiga ase gazeti ya The Daily Nation nero ya Sifuna options kubona bale umheshimiwa Sifuna oyoro maseneta wa county ya Nairobi na ndio ule secretary general w'ikiama kia ODM aseboni gare aselibirira linene nabo ibokora ekyombigiriye ko ngalinda mwananchi
obori barenga ningi kelikere asobosyo bwaye. What are the options? Abo wesomero manye aigebi chendero rone yo mungwano ndbataba NY's history for face of impunity negati yali chikobaga koro mwanchu muri sema byabono ande togo scotch bosyo ase gazeti ya The Standard kokwa na barenga The Standard about of course he knew ngoba tebo manyete chwengo tebe yalenga Kiopio Wandai amanyete igoro ya ageto igoro ngobo kurumi boli bwa mafuta kwakolekana ase wizara Elia yagotendenera ekorokunga yechinguru chomulero nabo igokurigerana na mafuta igoro ikorunga wizara ya energy bagusina murachi matotebi energy ngakira beli etaligia. Taifa Leo mtihani mgumu wa Sifuna mwanjo muligeli aigase gazeti ya Taifa Leo umuntu bagokwa na Sifuna bagotebanga bono nali karansete ogotemogo kongmono asago chikobaga kuligeli unga yakogenda gochiabeke bikoro taira no DM ili koragwa no Oburu Odinga osatigale asensemo ya linda mwananchi na korango sabusanira maboko na bali bakwamirilia serikali ni mtihani mgumu. People Daily gokwanererenga how Ruto turned defiance into compliance. Mwanchu muligeli batebanga oenchera omuraibwense anyara kobaga kororekana gakubiterelia ili banyara koba bali bakumwamirira banyara koba kuigwera nagaigara bogwe somera na ndororenga the ghost of proposition and Kenya's new silence asa kororekananga bali bakumwamirira nigo bono bakororekana banyara koba bakubiterelia kuigwera na kubwatikeli keganiri kurwa somuraibwense aiga ochese gazeti ya The Star igoteba railway city to turn Nairobi into a glizzy business hub bateba okorosigwe gwegetange asomochiyo Nairobi bunagira chikoba go data obonchorili gokorekana asenchire ndongo mwanchu muligeli nabokonyara koba ko wesomera na koranga ningi kelikeroro ase gazeti ya The Star tokogenda ase gazeti ya Business Daily bateba how 3 insurers collapsed with the 3.4 billion clients claims igaiga ngokwa nabale ngakichi company chirichi korwa egento ekoro ku insurance premium amini insurance cover gochia se aba Kenya chikambanisa to mwanchu mulireli nigo chikagwete ne chibes chaba Kenya ichigotebekana chi bilioni 3 utainye choya no bwate bana scheme ya insurance ya sol shao seli okay na tigeira shana ni insurance na ande kwenda libya aiganga tabali chi company sato chi insurance muna chiga chete ne chibes chaba Kenya na ande bate bachiri kerengo giye chi bilioni 3 utainya negati yali yale ase chigazeti sema bya bona tiga chake ne gazeti ya The Standard the Daily Nation mwanchu muri na ande gosoma The Standard dero na yana no chise chwe bago tebanga paranoid regime mwanchu muri ngo tebale ngabono bali koigwa na ande ba muire batebire ngekinege korekana na kiye kobaiga na ndeke rogoro pole paranoid ikarugate a condition ikoro ku paranoid oro muoba na ndechinga kichindo konyora ukona ku imagine no bintu bitaraba kona konyora umuntu ule paranoid agatebinga abantu mbacha nyumba bangure bikoro to byane ko chikorire kwanyora bikoro to no bira kindi ku imagine abantu bamure bikoro to imagine aigabone sibago kwa nesi gazeti ya The Daily Nation whatever bateba school ya mekuru ku Moi High School ya Mbiruri nigobona yanyara kabage kurusigwa ase ekemina no giye chikosoli chyo kwegwa kwegia baiga yogocha negosoli yo kwege kurugunga Singapore ye ya rusiwo asipagalo teba chi school ne college bono kuchiri chikorosi chikosoli chyo kwegia nigobona chairwa machikama ya ayu anyara kabaga goncholiwa elibanyara kabakoranga babekire ogo bitango bichikoba biko basiekera mbanyara ko bagotumeka chinkwana chinde cyose cya kisiasa nabo igo kurigereria amangana ya magendero na egento kiri bagatebanga nigo batagete kurusi ubututukanu kubwatekana nego soli yo kwegia yari kurunga echoes of war yumwanchu murigeri yabete gekogosoli gwo gose ko nyara ko ba yekoro kibune skuru ya Butere Girls asiboniga abatende banyara ko bagosiekereru nabo igo batebirenga mwanchu murigeri asechinga kibune chiga bali chiko bagwanchira bagatebanga chi propaganda cha kisiasa chichiko chigotara ogo checheli abarayi bale asichi abisi nabo igegento batebire kubwatekana bali bakoligeli batebanga okunokomiga obo ene bwa mwanya banto asabanto gosibago nyara ko bagukwane bintu biri baroche asiboni ngo mwanchu muligeli mugano yore asepeji ya kane na bongo yo kuna sinini egere manya ko ratebichwe yara kwanira mayego je gazeti yae
ya the standard asbagateba machiko bono nigabekirwa maya asibanyara kwa bagonchoreria bagoteba machikayo ekera kurigiririgwa nigo boni go mwanchumurigiria nyara kwa bagakobekwe sekerengo kemerongebere asemia nabono iga machikayo nigo boni ga anyara kwa bagagosiekerege yabo ugotumike umtandao ryokurugunga AI kolika chiplay nabo igo nigo bateba amange ali abere gakororekana asense bono dachiko bagako siorigwe boni ge skuru ya bwangoiga yanyartiko bagego kandi gungate nyara ko bagego kora egosori yabo yo kwegia ne yekorukunga moi girls yimbiriri esibabu gate yabe kurunga Singapore eganyara ko bagego tene umonchu murigeri umuganule sepeji ya kane aiga asbabite chibicha cyogo toinyolinga kieskuru ya butere yanyartiko bageko nyora chinga kichinkong egati yabo asoro chigali chiabo abanyanyimbo na kili bate birenga bono messaging eliye ko bagego tumeka ase chiplay wasichiko soli chio kwegia lazima ebe talielie kuba yego chechelia baraye na anda wa Kenya mbale metachwe ya bagacha na Singapore maite innocent tiatoligerelie nganie ina waida ango mtu aroche ege bintu bya beta kero Echoes of Silence play ya Putere Girls batata gete paka noroche chibichaga abana bari kurutwa chitiagasi nizo ko irani maega keigo engaki ya President Moi omutindo no royo rengororo ekero babo Professor Ngui Wadiongo bari kulika na abwatiraga sibungaete umwaka oyomo kerali gete play yekoruku I will marry when I want konyoro nyilikire ase ege ikoyo yale ngilitana na ndi kabakte ndi kwerende igali muru na babeta ka kole kwerende ka kubekume nonya kwerende Nigeria nebwate umulikyo korukwa kwole soyinka nere na ligete play yale korukwa the man died in prison lakini irende ne yale kuligereria gosekero kende ba okwanira about obugambyo bobe obokurumi lack of democracy ne binde ibinde bado tole Nigeria omulikya yo manaro korukwa Ken Sarowewa ero bete executed ase amangana budaya yoko kole kwerende yokolika nkyoroche kiragani omuntu aikere asawa tabangi play kwerende play muligete ikoruku Singapore te baisa cover nini acted ngira whatever ndiro konyora umuntu kunya kwerusi amagoso yani ukagerete kero kendenga kero umuntu ne akogoserete naende nenjira ya muyo kuita democracy yatagotebwa ebwanerete chakere koru abanafunzi gaiga bamanyanga ntubwate obusubole tomanya gochicha toikananya nintuto twale freedom of press yokolika chinga seti chiga naende writing gose okolika negento gete kere so powerful sana igon kaitenga de democracy eli tawata bugunga toikire asenare to kuira nigwa maega oyore engaki ya president Moi kware gotokana eno gosoma chi manuscript chiabo Kalimax aye kale kwabekiru why kwerende omuntu rubina Kalimax nari gete binto ari gukwanira obukurumi okwanira ngaki kerokende serikali agakole kwerende bakoira ebinto no oguyanja koli gwokoli barabuboka no yagate standard ndoroche igento togotebuga nebinde ibya mabuta no bukurumi bogendererete so kerokende ne linga bo maene mbosoka go sebanto mbalika buna bakoigwa gekogerate Singapore dream eretire na president Ruto yes which is a good dream na Kenya ye nabekogenda naki nabekogenda gose nabekogenderera ikere ase Singapore ya kolete kwerende ya ikira boniga gekora Singapore se banyirusetie bagotebe yari ngentaka kubwa Kenya pati kogo chicha ase chinza mochinde timadinga kitoraro ke
to ridiculous gose Gochecheria. nyo gochecheria togo chicha so gochecheria to ma konyoranga ngori bono tebetanga sabari ya Singapore era timboro to Karoli Omondi Karoli Omondi kwara dire wa bintu biri na byo koranga kero kendo munda haya but it is terrible ya tiga banafunzi tiga abarimu bari kechi play kuna beigwete na litna into tujifunia te demokrasia yetu bwate okay mwancho murigiriri aigani ndirigireti bagukwanira gati echi gosori chiricho kwege cyanyara ko bachigosiekerero chintangani chiri cyararekanire njiri chikororekana konyara ko bachiko bachecheria barayi bense chiserikali nabo igo chiri chikonyara ko bachiko kwanira mangana y'obukurumi nabo igo obugatagati gose chinga gichinde konyara ko bakoranga kyabantu bakonyara ko bako basobwamo chiri chikoro kyanga ki abantu bande bali babugate bakonyara ko bagokuruma bali bande nabo igo koro kya iguru yenchira abantu bagosasima na egekoro ky'abantu nakonyara ko bage chikoleta abantu sobwamo gati abali kibuna cyo yago tebi bali banyara ko bakonyora chikosoli cyabo cyo kwegia chiasekeru no mungwano yomo kurukunga Cleophas Malala oyo orumuliki bwe echikosoli cyo kwegia nando kabero mo senator Kakamega kera akorete egosoli yayo yo kwegia ari kurunga Shackles of Doom mwaka bw'ikirubere na 13 nigo serikali ya nyartuko bage goterenia egosoli yo kwegia chinga kyecho oyo kabera abisi no murai bwense Uhuru Kenyatta mwancho murigererie nabo igo na asemba tukalia oyo mwaka ulietete na ndetwaro che Cleophas Malala gakonyara ko gakwenyora sa kongubwetekana negosoli yo kwegia yabete kulikwega echoes of silence mwancho murigererie nkugi wa miri na ndenero inkugi wa thiongo twabatu gukwanira mwancho murigererie ngugi wa miri no mungao nere niganya tuko bagakubwatwa nabo igo mwancho murigererie akanyaka bako biterligo nakogenda isiko nigo bare ko babakolika chigosoli cyo kwegia igati yabo nigo yarenge gosoli gotebekana yari ko bageko gosereria serikali yense ya Kenya na nkugi wa thiongo asensengima na barabumbaro robabwata marieta asobwango iga muno yo mugurunga Mikhaili Bulgakov oyo nigare kuruense ya Soviet Union nabo igonere nigali gete gosoria ya mwekurunga amatuko atubins nabo igakanyara kabaga gukwanira bali bakuru kwabo oria chi hypocrites mwancho murigereria bagateba egente gikireta akanyara kabaga kwenyora asa kugune serikali uyo ndogurunga Havel nera kalike gosori yo kwegia ekaleto muchando ngwateba gwole soyinga abo igoni ganyartu kabaga kolike gosori yo kwegia gento kirete akanyara kabaga gosibuguika asechera na bangu mwancho murigereria orabe gukurigereria nabo gwesomero mugano yo nigole ACPG ya kane se gazeti ya The Daily Nation na kumanyanga ningi kelike irere serikali gochikobage koleta monchulia ya maya mwancho murigereria somere page 10 ya gazeti ya The Daily Nation nibwate ebichayo mungwano yo mokurukunga Omo Inspector General bw'ekyombekia National Youth Service Eselieta Nicholas Juma oyoso mwaka bw'ikirubere na 15 nyari tukabaga gw'ikibosyo sekegambero nako nyara kabaga kobekerwa mu mocho yo obukurumi bw'echilingi chimilioni chimisano na ibere nugutaki 19 milioni chimisano na ibere merongo kyanda ne yamo 791 wikirabo nigo mwanchubule watabanga nigo makoa anyara kabaga gukina nakonyora libaga nanda serikali nabo igo kilwate banga nigo arengo mo bisegati yabali bari ko bakorigirirwa mugano le CPJ 10 onyara ko bago wesomera igoro ya aba nkwana abo unabanya ko bakonyora libaga na ande bagateba namasialia amakoro na ande narabuguriti mugano lia nande abo sabu nigo banyara ko bagatebe gubanyara ko bakwerera kubwatekana n'injira banyara ko bakonyora endemero yabo asichinse mu kiri cya Ruiru nabo igo asikigali kiri bari ko bakogenda umwancho murigiringo kwana barenga kekyombekia EACC kilige ko nyara ko bage kurigirira ichimbwa n'obukurumi ya sense ya Kenya yote banga Kenya ko bage korokia ngakichi shiringi chimilioni chimisano na ibere merongo kyandane ya mocha nyara ko bachiko akanwa gochia asiki company echo bagote bachitanya ko bachiko na kende gions gochia sekyombekyo na mwancho murigiringa igasbaka bago kwanira marieta ya bali ba nagotebiri bakororekana igo mwancho murigiringa igo nyara ko bago kurigirira na koranga ninki keroro chweya ubosi bubekirega iga no bumungwano yo okurunga Juma Makoha Nicholas na ande ni bagateba nige kororekana anyarto ko bagakwero seli gwitani chishiringi chimilioni chimisano na 10 so mwaka bw'ikirubere na 15 na bere gwikwero mwaka bw'ikirubere 25 bado bateba same old faces same story ni waesinja bwate scandal sometimes back tindo jimo gano yo ase the standard ya lakini umugano
ugocherera na ende ga bunu ringa kirasi chiwes chaba Kenya kisirete ngiga the standard ya gotebanga amangana aya ya mafuta Opiyo Wandayi ta kole kwerende ta kwerusio maite innocent in some countries example ngere kyabete China emeli ya sink kere meli ya sink minister for transport ya Karisain emerumo got standard ya mulikire the minister for energy Opiyo Wandayi Opiyo Wandayi ase atabirenga Joel Sang MD Korisain na ndengo lyo designeti na abantu batatu bari signeti ntobwate tigangoligerelia Joel Sang kidogo tu abantu bari signeti emeremo ngaba ntobwate Joel Sang Energy and Petroleum Regulatory Authority ntobwate Liban Daniel Kipto Kenya Pipeline MD Joel Sang Energy Ministry Deputy Director Joseph Wafula babere arrested na ende bakolire kwerende barisainiri kurwemeromo lakini the standard ya murekeire nga omuntu uri ni judge ne SES igorogari gekogera amaruba yo NCP mbamurikirete na arenga we igebinte biga the Minister for Energy agochota banga nerega aigwete bintebyo during press briefing batabire yaya isawaya namanyetenga ebinde basaineti byonsipi nere tigateke responsibility ateke responsibility kera cyo yokwanere goro yo take responsibility ise kuligerera iga aba waziri bagokwanera babekire asama iso bali babire oyo makuru Opiyo Wandayi likinyanjui bagotebekana aba n'abawaziri ba mayite bakumanyibwa igoro y'obukurumiyobo still ise kuligerera gazeti chonsi buna watebire gazeti ya The Standard gazeti ya The Daily Nation page 12 gokwanerera igoro ya aba waziri abo na buna bagotebekana banyarite kwa bakonyora marube hari gitugu cyase bali baroro na aba igiti kubosyo bwekegambiro bonsi ipiniga bagoteba into we were acting under instructions na keroche batebanga stalite yo murati Opiyo Wandayi gekokera ne role in charge of abantu abaiga na ende na alenga wea ekero bale tebetenga the Gulf Energy Company eli erete amafuta na alenga wea company ke mafuta ali kuchikoleta na mbe mo iyo yalinge substandard tali mafuta nini maya ebinde ibyonsi ipi mbamuri kerete bakamokobi bakamotebe but woniga oigwetenga abangwa nayo bari saineti bale in custody timanyeti innocent kerekende karole in custody ngayo kurusia karam ne full scap kwali resignation letter lakini mondante beti chigasi chichinene karo kwali kirwa kwagwa marubabere ogosainia marubabere eli acceptance letter na resignation go saineti nsa oyo gocha gokobutania chitalikia ko bekegora ye cheli tukoliri ya karanda anechera bali kwende actually banga dramatic turn of events isikuli lichwega mangana ya gachagete ikilia etete kairete yarengeli tukolia ijuma kotira gocha Alhamisi actually gocha nalibabu atetu nalia mangana ya chagete bakutokara bari sign so quickly abande babekirwa bisi and all that so moving so fast muraibwense otebire tali chigotigonde bwense okoro bututukano ene statement ngo muraibwense boni gatali chikobaga akora gende iguru ko kwabereryo de bwense abandi bakirigere iriyo so bukabira batebire babo ekereri tali goso mu Kipto bamanya uyirende noyo so muraibwense kera bakirigere iriyo tali guru ngusang bateba noyo murai so muraibwense statement ya kirene yo kurwa ni bukuru no nyorenga Uganda chikwere ndire ngaya kwayete cha Kenya Pipeline shares was it more than 20%? Yeah. Na ende bakamanya batebanga MD watu wale sei ningo bagochora kitora kirigereri kurwabu number 2 egento ata tengota ya sabanta baigatinta tingote biningo naro okwanete so akindate so proudly that igako very company miaka 10 ya uhuru toino litiri bala gateba 10 yangu 10 yako abere miaka 10 ya uhuru na ndabere miaka 10 ya William Ruto
kera na gwete ngori saini riga ena kiretera kinje tinda kwana ningo. Okay. Bachumurigeri choye mugano yule sepeji ya Karengese gazeti ya The Standard. The Standard mugano yo kwanza banywa karomate engaseti ko na no mugano kwanza ule editorial. Mbanyo mulikerite editorial naende bagachichaga bakanyokwanira epeji ya kanene ya gatano. Wanchumurigeri ko igule sepeji ya kanene ya gatano no gwesomera totoletero mugano nde umugano nore gaiga abali munkolera bale shatiri gokora naende ebajeneti sha enyora kaiga wasiti December 1st kera dali gukwada gaiga sigete sana ngo badebiga anyway December 1st 2025 nali basoete bajeneti kose basoete imeyo moroberio sha ne ekave kuruku mwalimu kava lakini bono kupeti members gose kupeti biongozi bya kupeti batebire yaya amangana tulike tense gose amangana to saine tinse taliaro kero tukire nyagitari etokonyore binte bingao kwanyora nga balimu bakoiranirwa abalimu bagosabu to an extent batebugo bafuti chipiri chinde korwa ase emufuko yabo igo batabire ngo chibari kurigereria ngane lakini igase babege tu nkorera bare mbari bisha bindo mbiri biya Wachumurigeri ko igule SSB yoga balimu ase mambia bano yegarantu bwataboroki bale ase chisemo cheusi na mogo totebia sesimi otwakirega igo totebia 0788666663 ototebi gose ekera gwachire nyagitari buno morokia tuligo tarazimo tebeli etali yao taigo sengo korere na intubunege taseni agera twa manyanga ngakire semambia bono gutwakire simigo chaga igase studio elitonyara kabatugo kwana naye koranga ninki keroro twakwanira mange bono gaiga umo sacho mulikire se gazeti ya The Daily Nation yakurunga rising political star bago tebengena ngeni ya Sifuna nigegendete gukina kurinda maburia makongu na boigo ogochora kwae ni gukora kongu sana bosio ubachori bo mwaka w'ikirubere 2022 kukwanda barega iganga ki Sifuna aberega gakora emirobiri yaye nabo igonga kikyama kia ODM kyanyara kabage ko matebi nganyara kabaga koiraniria amabuli ari kubwatekana batete komanyanga usinara bisi gose tayo nabo igo mwanchumuliri swagatebanga tensions gose engusana na nigeroro na ekera obochori bo ole bosio mwaka w'ikirubere 2022 aigango kwa nabale ase chinsemo ibere Sifuna kwenyore nsemeyamo ne yokoirana ase ODM eliye koragwa no muske Oburudinga anyara kabaga gotigaroro na kurwanarira ekirugo kiaye na kilkenda anyore kurworo na bande bali bagoteba niga takire kogenda asense melie yokubwaterana na barayi bali asensemo ya United Opposition mwanchumuriri nabo igongo kwana bale korosi kiama kiaye keya ebintu bitato Sifuna kabaga kurwanire gente getangane munana gotebiri atigara sodium nabo igegento kindi gya kabere agende bosio na koremana korosi party yaye gose chama yaye no mwalio ekeraro siri chama yaye na bara mini ere wiko monyana tebenga ngogendande ngeri ya laini na United Opposition gwaro chekia magya Kenya yote abango mo secretary general ito na bara sikoba Edwin Sifuna matukale bosio bagatebe Selisi Miyu oyoro mo secretary general bwerure gochikobaga gwetigyo mwanchumuri bwesomera na komanyanga Edwin Sifuna ngaya berete timanye tigo se gazeti ya The Standard ne bwato mugano aya gazeti ya The Standard tebwati tindanyorora gaiga lakini gento ndamenda ga bungilinga Sifuna ase ereni ebekire tigari mini koba presidential talia mangana aliyochi ko kumenyokanine chigavana isikali parliament naende in politics you have to take a risk andons bado no go tigara ODM uroche charanga ngota bale aboli abo senator through nini ODM bareka mutu arende babemba ko etiketi mate jalango era tabo kera chikoliyo boro kera kuligie kirugo kyobo obo senator Nairobi gaiga ya chikobaga kuligi kurwise kiama kia ODM mogano nole si Sifuna nani ngeli Italiana ulio Junet Mohamed Junet Mohamed mogano nolo kwani twasigete
na bari kimbali gite kera ariko soa ubu bunge litangani konyoro ulini lwe ticket igo ya bideti akaenda go camp Karen obaba kwa baba como te vinkonyi so ebinde bigo ikamutu gari na kioro chenga sifuna boni gana bwenerete ameke decision nkimbwenerete gokora ne patingo cho ini ngao go senti gare ne patie yega engere yo chaba minyokiri ga kago ikamutu alirende para ikamutu alirende batebe ticket nyale batoko ticket batebire ODM of course tiratebire kinende Jalango atebire Melindo ngare nguri yaro senator Nairobi gaiga aligine ticket ya ODM igo monchu burigire bwesomere na ndo manya chitariki 10 cyumutinyo yo nariyo Moske Edwin Sifuna achikogenda busio ase committee eliko bage kurigiririe mbwa yekiama kia ODM nabwo atesho koslete goteba anyara kabaga kwaira ngiye kwaira tabuguriru igitambukiro aso gututukana aso kuruchinkwana chiaye bwesomere na koranga lirubelie kerago tebe gunki kilia chikobaga kwaira na mangana ale sepechi gatano limo na gatano kabere ye gazeti ya The Daily Nation omugano rwanda kunere igorigoro ndoche igonkuna naende na bora affect inonya mwanya gitinge Kiambu bora banyonde bagutwara obukungu so gwichano konge ase abamura bakonie nibo baragera basirige kwaera be itabangenda gose beruta ngitokuruka kwerende eita chidam gose asenaro konyo chindiba beruta chindiba ime bakwa kera bantu batemeta go chibunki gose gekokera igo baotebanga abasani go bakonia enibo kera basa yaso ire koboko ba misuse chibasiri gose bachiri bamanya kurororo depression yabachaka banyora the only way either nyangente nyesungi angoli gose nyeruta as chindibe chiko konyora chibwate amachi so ne concerning nibo kibakoni obate Kiambu yarangene town naende oenda Kiambu boli a quarter aneka yoka na bora nyorege kon 10 million plus so kero kende kene shamba baini yerete tikorwa se baba of course umuntu koni gento nando chikwego kelia okorera go kinte kinkiaringe kiae unless yulio oche kuri gento kiane ngoni nchikwego keli na ungi lakini abange na abana konyara baka bagasora umugano uyu cyo yagoteba guri sepeji ya gatatu ye gazeti ya The Standard bwesomera ororenga kiabasa bukuru asichinsemo chirichia wateba Kiambu barenganire nga bakareko babako genda bagaonia bagukura gokora igende guru kwimechengo yense barorense banolendo orogendo rwaelire bagenda be matene sentina baranyoro musabo karakoni umugondo yo go oranyora abwata bakie business plan lakini jua sirichiko ikakoboko amo ne business plan amo ne business plan today ibuga dole se gazeti ya The Standard The Standard bill ndo chega iga abire proposed ebirogo bichikomentwa eli accommodate gender equity gwaroche gande kana igese TV la ade ne birogo bid anyway no propose no go saba omaete ekwerendeye maraga nanyi kwanerete ngakigete kerate betenga nonya ni parliament yuna bebwenerete betisolved gekogera kero constitution ya koba ke koba ke goikerani gwibirango byaye mbate betenga the gender equity ya sinyiru goikerani na ndi was a recommendation ya constitution igonye close kero ya sinyire go goikerani kero ngelinga turisuli parliament so karakende na kiyo baroche ngaya tigabarenga kibaku accommodate egera baikete gender equity lakini rende at the end of the day mate no mwananchi ugochi komia kimufuko gekara banda bago chicha either through nominations gose
nande mostly munando chegar nominations yarachi kogera toikere nambeyo oyino moshara oyino monto kobekwe kwerende eperori. Okay. Indocho no bwato mugano gabo kote abangano kunenkia audit report ye abantu bali bakurukunga bakichikura nabo ikoranga register yonsi ko ira na kurwa somutimoko no bwato mugano igoro yense ya Rwanda chemuina ya magana genocide nabo igona nchengo ira nande ko chande ndigerelie bali bakale kwa bagwa kanu bachwakira abana siasa bandeli yogi aseme kutano mwencho muligeli wega gwesomera amange asechiga siti tando mutima ko sini toirane tunyara ka bateko ligeleli Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi Amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobelyo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV oboroso bumugusi ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendo tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulele tali nchirende osira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya egyo obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotugi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya Gale konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imo kyobo kombe to semogondo bweli nebisumu ime na Bethwel machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamarago ba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Bethwel machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Nensoko TV oboroso bwumugusi obutindi nobosombasi amate ninki kere tokore asamari tangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university
ongere gutumia maru na mariogo yo gutindia musariri wono yaikire kiwango guikaru aligo panya oro yonde urenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yo gutindi na maru abasari erio twabaretaga betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimia namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichibulyo gukora chingatale icyobutindo. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Chiteke mirongene na isano maiga yense mese mambia bono ekera togenda takurigiria ali ale se gazeti ese mambia bono nchembwate gazeti ya The Daily Nation cyo yagabwate gazeti ya The Standard cyo yantagetora so ase gazeti ya The Standard urakumbura amangana aroro egara na nchengo na kuyaliga ningi chene gazeti yane ya The Daily Nation igando che The Standard ase page ya gatano na kabere oyo kabere Anthony Chenero Justin Muturi ndo yule party leader ya Democratic part of Kenya watabire kurende ya IBC yana kwa bage kuligererwa especially kurende register orule example ga watabanga during karo register ya wanafunzi ya kuligererwa mbanyo letenga ghost learners balenga around 973,000 you are correct example nga ekwerende lite voter registration through IPC ne bwana te ligererie engane yo na kororanga ngaki ekwerende yu eranyale koba gekorosugwa elio chipati chance p chinyanjerane amangane ye kubwate sugwa na oyo kabero mokonyi bumura bwense rigati gashawa asawa tebanga chi report cha muikeire da roma teto kumbuka truth of man chi maeneo chirichi taliko support president una Mount Kenya na Nakuru Kisii Kakamega ni chinde nga bibande mbirikoba issued na ndo matakere bibande bitalikoba issued yueminatinga toligochi kubwata kura yone gento baligereiri igaiga lakini innocent tigangote yumaite kamo karo korosia lichiko kose kende gyonse okora kerole in power kwara ligereria kware nge gotoka kole muinaria ensemo ya opponent ngakigose lichike linkorosi ndi benefit umuntu uyu ule ensemo ya opponent goso karo kende mokwamira nere onya lichike lindi como favor then li change rira mo favor kwanza gekogera yo in power ebintu na byo matera irare kuburi okani wa otebigwa weni muguruki ebintu na byo birayirare kuburi about voter register beke gente kigakeroreka tene ni gari bagakana lakini bono baonjokire theater side banyolire nga no voter suppress bagoteba ngwaro chekara kende bagoteba nga abantu nyanza matega almost 1.5 million mbabugati nini ebibande iko baisa ko register buya nabakonyore kurende litwa bugate ngatetaira ni of numbers yabeire mentality eli yabeire geko kegosira kekogera okonyora 1.5 million yo mente chikura chire nyanza around 4 million that is 5.5 million ento trate yo barai gosonde bwensi kerole ni power rosiri chiko ligo favor your opponent go enemy kekogera mambing pwenyorole from the other side lakini at the end of the day ntu kurwa meseni litoratebena tige bintu bibeku tene ni gekora IPC ero bamwira ni riga batebire yaya ntu bintu bito mbiro mochoko muntu tarabwate kura achake kubwata boni gekora de exercise kinkegendererete mwachumuligiriri na gati yali yali se chigazeti ese mambia wono buna choya kwigura kwanera igoro ya mangana yo choya ntagetore atumuganuria bwa mangana yense ya Rwanda na umugano yugo ire epechingi mana The Standard kero mungwane getokuru ku Wellington yongeza bakulikana Canadian journalist Stephen Pandera innocent leron taresaba April 7 naende
botambe ense ya Rwanda ngo berege kuinyora ekero genocide ya chagete gose ukorwana toratebe we ebisaku oboiti bwa beto bwa bantu and in fact kinyero ko boibi because kero oboiti kekogera kero kwanera genocide it is nini in law now story eregaiga ngai genocide ye ekoruera tukunera kego innocent then a president ya Rwanda Habyarimana Juvenal Habyarimana igachiete kwerende Arusha Tanzania achikomera na abarai ao buno morayo Burundi no alenge president ya Tanzania inki bachi gukora Arusha Tanzania mbabwate ekwerende ariko ko Arusha declaration ejo batagetenga then Paul Kagame ale nini Uganda umusitu agotema kurwana kurwali baswaimi Rwanda konyora yara twalire chisegi chebisaku especially abatusi abahutu n'abatusi ikakamanga aba chire future chiresiko echire chinyinge so the Arusha declaration ye bakaiwana na egente kamo Kagame na Habyarimana barosi broad-based government talibono yacha shaking of hands tali Kenya ukere number 2 bakaiwana na abantu bachake kuirana chinka chiabo number 3 bakaiwana na Kagame na bwate soldiers keraro musitu kago chicha Rwanda bakoreki basoya se ami ya Rwanda bachake komenya rende buna abana abamo nyora Rwanda bwate ebisaku bitatu te Hutu te Tutsi na te Twa sana na bale kwerende omositume na they are very minority lakini wono ebisaku byarenge binene ga Tutsi no mbono Tutsi na Hutu yuntara esta April ekwerende likara yaera basaininze Habyarimana agateba ngo ika Rwanda ekeigana kingo chiko chakira gukora Habyarimana go sendege imi lakini president ya Burundi timatiko sesqueeze bagolire president jet mbabwate kwerende okomotebi president ya Burundi then Cyprian Ntayamira komoteino nchunko ya lifti toende guchinka lakini mbachi komanyange ndege ya balinete that evening ngwakwere ligia gochikogwa nini Kigali na lichana saidia chagete that evening kero Habyarimana aitwa ngoiteta Habyarimana gosengo bwata uchuzi yo gwakendege li korua mbe igoro abantu barenge mebaga kupi ekara abantu abenderete korosie kwerendeye abantu mbale bangete kumbe peace tali yakero muntu oyo mora po alenge koro kwa Major General Theonista Pagosora onero kanete pi yente kenge koba ekero Habyarimana kwa nalio abantaba April 6 1994 April 7 1994 chitali kubono buni chiarero Rwanda ngaite mbabwate commemoration about it nalio bono ngakinda ruke because bantaba tali bunduki bale kurwanira kono Kenya na tora atebe ebyoge bale gutumia sana ne mioro nalibacha agete goitana in 100 days abantu bakwete Rwanda ebalenga more than 1 million so liswali the standard yagerete eligete ngaseti yerero paka boni galitanya gutuka ngo oagete endege ya Juvenal Habyarimana ngwagete ndege likuru ya Juvenal tabata banga Kagame Kagame bate by then umuntu oyo galenge Uganda by then wakendege eli nega neti uchuzi gete kero bagate banga Theonista Pagosora bamubekera question marks because bate bakwanza one rumanyete umata abantu mbale babwate ekwerende
permission yogo track no ene endeke je president une go chicha because of the security reasons bata yangu muntu oyo na kolete kwerende patirende innocent kero okoligereria bitabu gose kero gosoma mugano Rwanda genocide ngoenda tole elections ndatebi no Gen-Z na baboli anganyora abantu bamete igoro ya Rwanda genocide nabakesana seginjiri gokonya that is the saddest story orasome Rwanda genocide. Mwanchu muligeli bagotebanga their chapters in your life gusense moinere sobugima bwao otanyara kwa bagokurusioro ase buna kwigule chwe ya kwanire se mambia bono ase gazeti ya The Daily Nation ya saba subati bakulia kwana kulia maraba ya bauli atokwenyora gukulia maraba kya gwana bantu baguli nona maomo na mageno muntu agutara naro gukwana bari iguru yokulia maraba gaiga na bagoteba ngumugano okoro kingankie kwera bakulia maraba yo nabo igo Mwanchu muligeli gukwana bari ngikekogera maraba yo akulie gwese bagoteba abantu abangi bari bakulia maraba yo nige gotebekana nigo akubakonya koirania manyinga asumubire kurende gukwana bari gaiga bagoteba nga amaraba ya nigare kuriegwa mono nige sakukyuse abantu bari ko ba ngakilinga kitwala te abantu abwate stages of human beings buna ba evolve bakinete bagaonchoka bagikese bagete si semelia muhabilis amaraba nali ari kuriego mono nagaigo mugano no likirega igada bugonyara ko bagwe somera nande bateba nga bwe somera na kumanya bari babwatu bumanyi bwa maraba na koranga ningi keroro asensemo ya gazeti ya The Standard page ya Daily Nation page ya kaberengo kwa na barenga nigo bakari ko babagwa kanu elibanyara ko babagwakira abantu getelio gigo sabana siasa elio gies bakari ko tebanga mono asensemo ya siaya nigo ekera umuske James Orengare ko bagago kwana nabana inchi asenseme yo anyorete chinga kichinkonge kogera abantu mbale bali getigora abande bali gwakeliyogi na asbakari ko teba Homa Bay County abaswati mbale bakari ko gwa chifuvuzela babugelia abantu kera baikiro regera mbaba sakonyora libagali gukwana buyakeli bwenete gazeti ya The Daily Nation nerebwa tamangana yuchinga ki wetangula nera nyorira sensemo ya Damascus asabate ni gachirima mincha yo ogochika kwa babunge na ogochika kumuraibwense bakari ko bagukwanera umuraibwense ni gatagete aba director gete banyara ko bakorusiligwa ebango yo gotakana asense ya Kenya ese kyombeke mwigunga Global Center for Adaptation ekibale gotabanga bayigwo nyamasi ona boyigo banyare konyora privileges chikogera mbaba sagwa kaneba ngo mugano ina bwo somera CPG ya gatatu onyara ko bagokora boyigo ningo tebinga na mangale gaiga botuko bwerero niga maisonsi pia bekire gochia ase club giasno koranga kichiko bage kogosolia nense amine team ya Lisbon Sporting Lisbon Mwanchu muligeli bachiko bakuligeli nganga kibachiko bakogosoli gaiga ngukwana bale kimina nekinga kiraro kana sobwa ngoiga Arsenal nigo ya rukire kurwa ase bimina no bibere kemo kelikia lenge ya Carabao ase finali na boigo ya bete kurwa sekwe mina no kelikia FA boigo timu ya Madrid nechiko bage kogosoli na Bayern Munich negatie chikosoli chiri Mwanchu muligeli bakabago kwanera gaiga bale abanchi bechikosoli na mate chirigi cha buraya chibwata bangi bagonyara ko bakurigerelie skuru ya Mary's ya St Mary's yala nigobono ye aliganeti gochikoba yegokora sekemina no kiri Mwanchu muri na otebikia hockey mayiga yogo ita skuru elia gosekobu aba murabakisi school bono lende gotabalenga ni gibero beretie kogenda busigo chikoba bakora bakogosoria nabo gosomaga abwo asensemeyo na koranga ningi keroro chweya nkagirete nara minyokira sobwa ngo sana elikoranga ningi kelikeroro amangaroro tutanyara ko batugukuna semambia bono na chweya nere ngo mwali baga onyakabwate kende na bagokwaneroro se gazeti ya The Standard nindoche gaiga gazeti ya The Standard bateberenga uda bonigere uda party bonige bairanete Mombasa asaba batebanga ODM ya temire koba lige gusana ase enseme ya Mombasa igobo UDA as a political party ya irire obasemya bwabo kororanga mbanyare kero kende korusia ODM kurugeti ngoska mutuga ndojenga KDF soja gose mo Kenyami na bagete camel padonga ki camel ego rupasiko
ni kamera tebuga tiri dalinde chwe yo minte haya ewa la banyagete ego rebicha de camera no, I'm talking of the camel. Oh, engurue minie no camel ne telibarasi ndiroro ilietalia ndiro kurali bekaye kuraya bekayo igabu notice oh nabwo ne camera kwale goteba camel the camel ilietandire enge batitago tote so nabanyugwete nga engamia akolete kurende anyagete risasi kero agotebanga eraro chigintu keku move kuru muinaria feasibility njalenge biya akarua order getene nego sigu identify engamia lie kagenderera wojalioka akanyengwa ni risasi maite ne bro box yagete risasi so maite innocent ase KDF soldiers batumire order libabugate na ro bakolerere gasi ase naro konyora pakogote this is a military zone restricted to baise kuwe banga obuge nga enjere yo kumnyokana basigari ga para go demonstrate na ali nabo babu atia na other language noko go kan 1 2 mungwana tayo titu Mombasa kera chete gweta the restricted area aga kurisasi wajumuligiriri togenda se cartoon chwe tigatora da se cartoon tate kuligiriri cartoon ya nerese gazeti ya The Daily Nation page 15 ase bono igandigireti se cartoon yeyu nigababwate igoro ya aikiombe kia IPRA ukwana bale igaiga se wizara ya magana eliteneta magana ya mafuta nabo igo chinguru cyumuriro iga nabo kunyara ko bagokora batabanga we will clean the energy nagaiga bataba petrol diesel kerosene aiga buno ligereti mwana engineer osibiro lese post ya regasi yaye no kuna gotebunga bekaga iga use kuligeria abande batebe kiombekia IPRA kero kebwate chikadi ge commenta kwana koraba ngwana bali bagutubugulie stage yali saa 2 cia mambia kera bakurusi kuru nyumba ebakoretera siringi 70 town kera bagukwira ni guchinyumba bagukwira siringi 200 gose 3 buna chinse chigunda gutira babugate bana gutiriri goli dando bukandi buli roborezali obaje barabuguleti bagicwika saa 8 barusia 30 baleta 50 chiwi ika saa 11 barusikia buzi bado bacho saa 10 bacho saa 8 agenda saa 10 yeye ka saa 50 bacha 80 yeye chiwi ika saa 1 emia Bono mbrake gotwa 120 babu ate kipata kia 200 au jabatu meke kakilie exception egyo bige IPRA ezekuli se katuni ya The Daily Nation igebu ate chikadi gaiga 111773 bono asebale na babu ate liboro lijiko titaliki combination jezire goika batatebinererie bachore kurunsi bagotobekira mwanchumuligeli nobo tutukanu nabo igobo kurumi bagotebekana buri ase wizara ekurayo no musike opio wandai nibwata bagenia semambia bono oyo magurunga Samuel Onderi nigachikobaga gotoletere gitego ngalio girio mwana inchi ningi keroro kurwase chinse mukirichia bataba mashinani bantungi bagukwana igoro yebinteka mine byakera bigendere timatiko sembambe kere katuni ya gwerende ya The Standard no ere sembe mwanchumuligeli igere page 12 ga 1974 mwaka wende necho lirega ekalikuzaire umupira World Cup West Germany na muina 2026 Dr. Congo World Cup yo gochikoba Canada Mexico na USA kurende minute kurende Congo kara yale kurukuzaire ya chiete World Cup 1974 that is around the 52 or 53 52 years take off 52 yera chikoba emiaka rabera 58 koruelio machide country yar korukuzaire that is 52 years 1974 2026 naendo ba qualify
andi ba qualified wese ko nige korokwa Dr. Congo egoro DRC Congo Dr. Congo mwancho muligereri imondo tutete ko boliri boliri Dan Suarez Omwaga DR Congo yanyorete ticket yo kugenda guchika sori World Cup asoko gosori ni timu ikurugu Jamaica EU 1974 gaita kwerende Jamaica na it's a coincidence bali guchiasera kwerende Mexico I think and 1-0 at 100 eta kaya 100 minute meaning yomo piro yo lenge nil wakaenda extra time woni goro chukuru miaka yu naendera ero 2026 tomboli Harambee Stars yasitole tinta asitole lakini ntu anyago mupira nande tinta getigo kwana mono nande nonya nababisa bane bali somewhere umuntu nara mutani gari mumurage to munya sana na bareka goligia zaki lakini ujuzi abugate ya welding nenkong nenkong ngagiwada dada na bako mate ya inu abaro asalia ka kombe mulikeiga mwalikaiga mwete mwensi na twenzi na bana ba motolenki bono semo yechi gazeti ya elire yamona sogo chamambi na ndo chochiche nyasa kule ndogende iso irabu tubasa konyora bututuka nubonde bwose mwancho muligeli chetire chitaika isano nemo maiga yechi saibire semambia bono twakole sensemo yechi gazeti goja tole na Amos Nyasani nabo igobuna nagotebia mungwana ya mugurunga Samuel Yonderi tochikoba tugikaransaga igase studio tobe tugukwanira mange aliale asesia so mwana inchi nabo atelio giria ya baraimba bwa atelio giriabo nabo igona manga agendrete eye niko kadi ya chakira koleta mange Amos ngoto tebia lere cheste nga kiayeroche aiga Nensoko TV. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemya kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigura imiroberi yaitu ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko lya email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV uboroso w'umugusi magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia gukonyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokoralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662 nabali
chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiamesa Yamangana Maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Piragendrete gotosemwana asichinsemo ao nekokole mechango bokiboira mune nchere ya moyo guchingira litukuri bochenu omwamsie oibeno ward omuske Steve Arika gako bwatra nenya gitali ya Ronya Hospital gutuka Kiumbu niga gukwariga aso bugweni bwabusa yani free medical camp chitarikisano na ibere echumutingi yokane bumwaka bwechiri bibere nemero ngebere ne tanomo asegati gichikosori Kenyanturago gati ya marwire ararengwe ngamon arthritis diabetes kusoborirwe sali hypertension cancer amarwire gati ya bana asthma heart diseases kusamarwire yechinkoro amarwire yechinyiga manyikantenga kidney diseases gati yamange asamange twakire simi ase namba 0700559705 Steve Arika tigatu watrane kurubania gokeania na gukora chindwari ao bunenchere ya moyo kurobo kwali bobo chenu ase ya mate. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara niga tebete nige kuira ekerengogete kyubo balimo kibirengeralyo eliokolenta amontelyo yamagenderero asama tukabusyo nakyoge kogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino aso musimamo y'omutindi akonye kurwanerera omugusi inyora omuske Oruoba niga alenge omuseneta omuchorwa wekiama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwandereria wekerugo kyoburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omuske Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye kyobo seneta asogotenena no mugusiyo mwabo no nyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba byobochenu naboigo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliryo mugusi omu women representative bwe county ya Kisii asobotoli bw'omwakogocha eli obo balimo bwaye alias bunge agenderere kurwa omugusi emeremeye nigetage tomusubati omulemu Oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria Oruoba ebalimo yagusi. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi.
kigimo mwancho murigiri bwe Soko TV chabere 14 maega chinsa ibere toirane tritu kolero liriya tichikabere kolende ntuto tete gutware gente kuru kwa ebirengera libya tichirimo ande kwamba kalekana chi holiday tigachi abakira Jumatatu abantu babera juba bachake gas Jumaine basieke gas ritukuli juba kose bano ire buya somanene ire buya somanene innocent holiday chiko bakira Jumatatu se economy de gosi yori no to kuyaga cha gatara tigirabu taliziaza tuacha na anyway na go girese nginjo wajagira na high note iwarongo na gerete simi kwa engete za kumbe timu ile kwa sato yale ngesema kwa sobo kogo kitu kwa la twateba diga bagada de tayo toka batogo kwanera no bokongo lero ndage kabera naye kiagera inki gekogera togo kwanera Arsenal libaga togo kwanera bamura bane ba NASA bakwiruka nka the Artemis 2 bachira somotienyi bayikirororo bayubikire bakanonye nesako kibica batutumire bayikirire iki Pro Max yo ngi tutagukwa namangane kaminayi inje gono jenga abu namangana bagokole sumukinyi na ntutigeta kora ya itoga nade bunga lero mbere na yesenge jonde jingoli lero nalias ne korore kimangana wakile weekend ya leo mbiyo rete mistamos weekend ya leo buyora somonene kabisa wabuguriti umusaraba omonene no muri sione tinkolemerwa muna botambe twaikirega twarigeredi itukurigora gwateba na ingete mateliri no musaraba na buguria nkeburia mangana mange sanu mwana Yesu Kristo abetega gweterese nyencho ito maite sabali eliyo kogenda Goligota yalengira isi omane bravo nande nonya lende kwa lenge mwengwe kwa ngede sana tinga rero sino musaraba buweka kiagera mateso yo musaraba na ande matesa rero ai no vintimbia ro ya kokobera rais innocent pole lakini ama yambosia mwanchu murigereri kubwatekana na ayo akwanire ntuna babwatani bonsi piba kubwatie timu ya Arsenal toka kocha tole chigutwa ngo bogori tole ngobeka tolege kuba kororekana tole canon elinene na mono tego chaka kabage guciarirwa match bunduki na match teka maete maji rebellion yabete sense ya Tanzania Mr. Amos abantu bale bateguye yaka match dali ayuweka mwana nara aliokurukunga Adams Musanifu lakini abantu bakumuranga chuma na tumire ndu yaye nene kunga uniform arolenga jingo lyo rusiri yangene sare kiagera sanongorolera mwana makongo okay uyamara sana uyonasa ama story na sema mbia bono ambia mona sana amusinga ki kwa igete bu machoge borabo bu machoge chacha I mean bono na igetoro na igetoro musia banoiga abo chimbia bali kabisa abantu bali nabantaba ya sana nimbwata bakuranga kiresimi gocha somorobeli bata bakuru machoge ge gusingere ya seidari go tabanga nga toraba kongo muno mokoyonduru no yomati kineke gusito kwa na ino gose na mwacha kwero salie ken mokoyonduru okorata yomati ntinyo manyeti okay njengo somi gore yomokoyo okay mwanju murigererie semambia bono nigo twasoirega igatutete tugurigereria ninki kilikere semambia ye tate kurachaka gokora kiri kurukwanga okurigereria ria siasa ise kurigereria ase front page gazeti ya The Standard ise Amos egento gekwanirwa rone kiombekia IPRA edpe wizara ya mangana ya yechinguru cyomurero mafuta nabo igo ise korore bicheroro ne yo muwaziri Opiyo Wandayi asibone batebanga ubututukana mborora marube na soka tokarabande bakubutwemeremo abande bakoira noro bateba conflict of interest kitenda kire cyobongera ngelia kikurunga fake tenders na ando ise koligereria amafuta ali bateba ali substandard email yeyu igere boni yeligeretia Pretoria South Africa egende kia maguta okugate ututukano wana na sengenjo ene message scandal jinene
chinene lakini ogo kumingolinga chiskando chinde chavere chinene mono gwetani yeye lakini yeye awekirwe kwenene ngonyora mang'ana oyo kabeire chairman ya budget bunge ndindi nyorare goteba ng'a abangwana babwatu bariete sha y'omwaka sha y'omwaka monyete takwana tenga mwaka kira kinyo mukenya na bago translating sha y'omwaka yarengesa maguta nereri na ndo sikuligereri amaguta Kenya nabo nekero serikali ya sote soboga mbinja korete gento korunga government to government deal yarenge between serikali ya Kenya na serikali ya Saudi. So abangwana bakatebanga aba togete segendeke bari gotebanga maybe ense ya Kenya ne baise konyora obore meru obonene bwa maguta ayu ararete shida nene se economy ya Kenya so bagake sabu ngesenge gisegi kiro batebenga ese ya America na Iran na Israel ya githira sari amaguta taru ari se bakagerete so bagake sabu ngabako yareta kuruga iga lakini kubwatikana n'abakwani bali bamaete mono bali angene serikali gotobwa bagotebanga nga abangwana abayo baliete ndagira y'omugaka. Okay. Yes. Ayo watebire nga gabaliete ndagira y'omugaka ose kuligirira iga bono igomutinyo no yokana tole mapema ige wiki lietete nigo twaruche aba tukiba DCI bagoteba nga bachakiri ubutuki bwango igatukara abantu bali babwate esiko nabo igo gotebekana ko bwatwara chi position chine na serikali nabo igo asekyumbikilikia amafuta tukara Mohamed Liban, Daniel Kipto, Joe Sang na senior petroleum officials bali se wizara bakanyara kwa bakubikubyara bachire bibosyo batebekana egento bakolete amamochabo no koleta amabuta ale substandards nabo igo amafuta ibaote batali commit chi standard chi ya Kenya nande ni gamafuta yaro gati gutwara igento gekuru ku sulfur iyigo sali cinci ni cikigali barabuo asa maru barorekanete agonchoka naso mtandao nigo bagoteba igo twagenda asenyencheye esenche buna gwateba yekisigi kiri kigendere tagaba use koligereria machiko narabe kirega iga asibagoteba ekera mafuta koretwa ase ense ya Kenya ukuigwana ngororo kuregati yechi serikali G2G, government to government agreement system nabo igo batebanga igego konya koleta mafuta yu asa maguli alia agochiko bagakoreta ubwero use kurigeri asa matukabwa ngo tuga bono linyagosira omurai wense ya Iran omukoro okuru kwa rice na chita sense ya Kenya Kenya kabeka igento gekuru kuigwana gochikoleta mafuta kurwa sense ya Iran gochiko bagikubwatira ne serikali areta asa magulinse bono iga umurai bwensa sebe kirene crackdown ya kariru ne kyombegia DCI nere buna kwanire abange asekene kyamangana Kenya nturaba kabira kera bakoigwa Amos Nyasani bagatebo ino mugusi muntu batantane tibweka Kenya gaiga ninche yes lakini na ngobada kona kogenda ule kuna kurusie master mara no mugusi nkiekego kwanera asebona sector ya mafuta sector ya mafuta muna bono usikoligeria arane ne chiparastato chinyinge chinyinge bagotanga more than 60% chiparastato chinyinge ads babo se abatenele chiparastato yose chi parastato torayo ikamna chi department was ebyombe bya serikali igo bitenene n'abantu bekabira yemo so egara abantu batenene bekabira ya magaro bosalia bokorolekana kerase arane ne okonyoranga abantu bago blame na balia barabateneri igo dalinga abantu bekabira igo bale ababe lakini ekero konyora batenere chi sector chinyinge cha serikali karama gosa akoba na abantu bagote haya abantu abagurugurwe semeye nabo uranyore babwatu gututukanwa se kuigurira nigo lakini rende nje ingise koligereria buya se serikali muna nago tebiritangani neringa
njetimbwati ukwegenda ng'agende gekogera abangwana bagokururiwa ebara neseng'enjo ye magutaria because amagutaria konyare gocha konyare nge substandard abantu nabangekanga baserigwa kiagera abantu bagochekia amagutari gosinare substandard n'abantu batenerete standards ba caps abantu bonsi bali in the value chain bali se sector yonsi mbawonete ko wajibika nande abantu bali bako guide on policy bako guide ngagende tokolega muna bono ministry eli omuntu yetenerete no pio wandai so njale ko bange binde ngo korubia lenge byonse pio wandai atamanyeti so njale ko bange binde byonse ngo korubia lenge ga mutenerio Kenya Bureau of Standards atamanyeti mbiale ko byonse pi gaba ko umuntu Kenya Ports Authority atamanyeti binde byonse bibwata banda bangrakini muna abakwani bali ba siasa baligirira siasa matuko akurumaega na ya gocio nandi bali bakunyara kurigirira ngaito kugenda guchia ba premiere gende karane ne muna nga yene diria ya chiete bube ase chikorido cha serikali chikorido cha serikali big fish ensuenene no mena ababa bete bako bwatwa dramatically asobwa ngomono bakarisaini abango matakira babwatiri bagateba inchendo murabu maruba ga circulate amos up to this level abo observer to kwanira bon CP betigiriye miremo bakuru kuboneka kera to kubalikira bon CP bagoro kwanga forma ninyo letekero umurai wese William Rutaso eto bogambi bwango buga imetinyo yo meberega oyo kabeire umone no DCI Joseph Kinoti na aligete rubaga resign mongwano ndole ko rukunga mutiambaye na aligete rubaga resign lakini naye innocent kwa berire ense ya matuko kwa berire no bwato bumanyi bwa serikali ng'abantu ba Kenya mbanje tikurisign raisi lakini ekera matuka kubwati kuchibocio umurai bwense nabwate interview no kabeire journalist ya moyo ya kutajika lakini lero le spokesman ya State House akamubolia maswali karamubolia maswali agatebanga eseng'enjo ya mang'ana eseng'enjo y'ebintu byari go serikali eseng'enjo yari bayala na gikiagerete ngatebia Kinoti yari sign so teso kubwatia mang'ana magega mune president yatebete ngakeringa Kinoti gatebete gwari sign no nyanaba chances are gose nabe konyarikana ng'aba batebete kunga egere togenderere goika muruo in statement go chia saba na inchinga umurai bwense bono chenchiri system ngo gucyale kurwani bo kurumi bo kirani boshahidi mboyo eseng'enjo obokurumi bwa kwane rubonge kurumaega gaiga munabono bantu batebire nga murai bwense gose murai bwense origereiri muna serikali gose ense ya Kenya go kora borrowing gose go kora ekoligichiro ni chire expensive chichi nyinge munabono karo okorigerio bwagachi bwegeti kerige korunga Taranta Stadium okiagachire goseke gochiko koru kwera kwagachwa nechibesa chinyinge mono lakini president yaito no erigereti nande njagenda ororega aka selfie ekabwate video ere bwegagoteba nga Taranta Stadium negente kiye kigokumia lakini wode kerto amoseka abati o delivery so innocent ndori korigere ringa wa delivery muna bono oiso gotomu mwana esukari agende jire lira ngana sainaria ekurukunga najone jire likuru nyasimwa mwaria otabi mwana ngagenda elibwe yamonge egosenge elibwe yamo yendo ngorere esukari orete ama ekorete esukari akorete ne jenji ya 200 agotenga agore esukari ekiro shilingi 800 o delivery esukari yes no ere nyomba lakini onye delivery ne jiwese chinyingi no okay Tongo kasengenjo yes esukari ya goriru na begwansa mune esukari jinde lakini igegorire ne jiwese nyingi innocent egetigia Taranta Stadium negetie kia
kiagachirwe ngakigetakeire kiagachirwe kero ko host Africa Cup of Nations na ande kigukogera esikwe kiagara ya delivery project ya lakini ye project ile teko bengi teko deliver teko bengi ya yoriuka konye bekire n'ekibesa kinyingi. Okay. Yes. Wanchumuli uli kwigule semambia mwana naye na bora ruivirengereria kubatekana no tutukanu obu nabo igokirwate abanga ne scandal eyegenderete kobeya ase ewizara eyo etenenere no pia wandai marubaya igali yetu na Felix Koske. Yes. What does it speak na role ya abawaziri bo muraibwense because asaba tukabwa ngo igabanta bange bakona goteba ngo muraibwense iga ku micromanage bagoteba hands on ya kirase okoboko kwa ego koro inosandimu atenjira nere serikali ego kolega serikali tari go kolega muno bosani bwana naye serikali enjira nere ego kolega si ekoligereringa ekaro muna bono inje na wanda aligereringa nonya na bangwana bali bakoleta magoso yes magoso yagakiniri mono egere kiagara goika magoso atoke yo muntu muna bono botambe twa na gotebiringa serikali ya William Ruto na vera bete twara aba ji minister go se ji CS kirichiare tuna na broad base na vera bete jitwara bako moiso na kimogo kora mochi twara bako moiso batabwatia magoso oikamurigia magoso ekarumwarigia magoso mutu ari CS no eninya isano elia olio tarwete broad based olio gwata magoso mubarete mubeka abantu baliamo mutebere abanda babera abange mumayego kora elishabo so enjerengi yo goseri ubio wandai yo goseri paranya yo goseri bande bonsi ko baseri bonsi babo liki nyanju ki ara liki nyanju yo gotebekananga liki nyanju ya chitekero William Ruto achite ishagweri akara Uhuru Kenyatta keraru ororo immediately akora obochori na bora nyoro obochori buri obwarenge bokwagacha narrative gosubo kwagacha story yense ya siasa lakini konye eminetinga abantu aba delivery yani gose okobachora kwabo gocha serikali goikiranirie gangeri president yatagete nabona ande njire kuri uyo gotabana ki abantu anabaya bakorere gazi nyinge ngiya korumaega lakini ese baikire ese ngenjo barokiringa ese ngenjo ba amagosa yarolekane nande serikali yasiriri gosomwa na injo siriri around 4 billion abantu abagoika to korera shabo so ekaro story nene go happen muneye te wone te kurigereri gubosaigo nga maguta oni ukera innocent njira tiyo umuntu wese serikali ara Rusia maguta isikoneme ng'imaye doki Mombasa arusia maguta ayo abantu konyana abange bamanyita lakini nabo konyana ne setup yoko baseli okonyana ne setup yoko baseli because marube twaro chabwate approvals alikire na ndebonige asibuna bonige mwanchu mulingo gotebya email yobo tutukanu ya bwata mafuta yeguru nga Havinia Amesi yo mwanchu mulingo linere email bateba ya soetase nsemeli ya Mombasa mafuta karusi woro mafuta yibateba gachite gotoka atekira ntibirengo bibiganiri na nde bateba ndigumuna na batebiga bwate salfere guru na egento keirera abo bisabu twagotebiri aba director na boyigo na bali bande balese ewizare yo onanamone secretary ya Kenya Pipeline Company konyoro muchando yo nande usekurigilense ya Kenya yabwatekerenga gyo konye stake yae ya Kenya Pipeline ebe private company abande bakebekire nga okubwatu oko amangana ye scandal ya CP could be maybe directors bande bakarolekanete go exchange notes na chinse jiri tubwato bosani nga muwasa kwanja gende yakeoni bono ndageto origererie ndeke uya ukerigererie bwange orore kyagara mbwangoki abantu amagudali atogete Mombasa abantu bakabwatu weekend abantu bakalisaini weekend secretary of the cabinet gasokia marube gete weekend onyore uya secretary cabinet telia yo mesa batukibense bagutuka abantu bagutuka DCI so yaro jakoba gento ketali giasia sekero konyoranga amaruba ya abantu bagutangana koyanyora na abantu ba DCI gose bali abatuki bali bagutuka gendeke lakini cabinet secretary yani secretary of the cabinet ne robero mutangani kosokia maruba na maruba ya gosoki usikuligeria content yae yokonyora maruba ya iga ko implicate gosako beka akobeke bitamaso ebibe ase abakoliga serikali abanene
muna nagotebia ekero serikali etegete mwete na uranyore nande na uranyore ipura gose Kenya Pipeline bono sababu ya tokiringe yo kuyepura batayi kiagara nabo story wojana ki koje twabekire serikali esa bandaba ngaini bali abakonga bisabaye basomete buya basometa mangana petroleum basometa mangana energy chinjini ya abantu basometa mangana economy mu abaire ministry lakini basiri go deliver on basics ebintu bire very basic kiagara nonya innocent usikurigeli none karego tebekana ngama gutarenge semeli igarenge arenga machafu ingonyolete ngana machafu tigatote ngana ki aba obisagete mu abisoyo no na ubaje gete magutari bakanyona machafu. Okay. Yes. Monju murigereri buna twagatebiri bana burero nigo bagwikibusi bikegambero nande banyorete kiriyo tebekana mbaye twi beyond bakanyara kwa bakuruoro gati abo no yo kabiru mu director bw'ikiyombekeri gya Kenya Pipeline Company kurunga Josang nabayigo monju murigereri oyo mo okurunga Mohamed Liban nigare asensemelia Energy and Petroleum Regulatory Authority IPRA nabayigo mu director general bw'ikiyombekeri gya kurunga ba ekiyombekyo kia IPRA okurunga Daniel Kipto Baragoya nere nigo banyalta kwa bakwirusia bisi monchu murigiriye semambia bono kwikabale sekegambero bachikwirani ngonyoli buya Josang yokabeire omo director ya Kenya Pipeline oinyole buye kero serikali ya Uhuru Kenyatta ikuru sobogambi njanyole to mungwano ina magoso gete karamo bekense mu kidogo Nyole dabo? Yes. Kero ya mwe kansa mu kidogo lakini ya serikali kero ya irana ikamwirania. Lakini usukonyura buya engaki ywe kero ari kubekwa nsemo serikali eri yaruwe tororo yarenge korauna Uhuru Kenyatta yo yarenge ko bali actionary yani kerendo kiabeire bali activate ba serially asengenjo bakagerete nga maybe gako sabotage gose gako igare agent yoyo kabeire mo konyi bumurai wense ngakiyo ole murai wense wono iga so ekero mungwano uri kiagara usikuri chiskando chiarenge ngakiyo chiare kogera uri oseriwa yo chiarenge nga umurai umukonyi bumurai wense yani allegations chiarenge ngakiyo naki sangi gaho kolegas no konyi bumurai wese wenga kiyo yorenge orenge William Ruto so ekero William Ruto iro bugambi akamuirania lakini akamuirania abakenya barojenga no musani oye nando sikurigeri botutukanu wabeta ase Kenya Pipeline Corporation one kere gotebekana ngango privatize were nini participation yoko tebanga now company na bego privatize wa sang no arenge lakini no muyo orenge ngaki US ngenjo umurai bwense gose uborai bwa serikali yenga kiye mbwaro je makoso ngakiye sengenjare ngomusani tagete gereto myarko batukwigwe ngwana yo murai bwense unakwanete igoro yobo tutukanu obwo bwa mafuta ibateba arama chaft gatubekelie teli boronge ose ali bagateba ali substandard atakira ntibirengo biri gutumeka agateba bwa implication yogo sali chinji ni chechigali seginaga ndete Iran. What does this speak? Amafuta ya nogo tutukanu mbora nenchire ya mono na mafuta chikobaga comment ligoli esirigoro twarali abandi bagateba serikali yekeye bango yaye fietiere 16%. Bayira ni sano isata semia 8% kolende no iranelie tumaye gochichaga. Okay. Hii Kenya nilisema pale mwanzo ya kwamba hatutaongea juu ya mambo ya ufisadi, tutafanya yale ambayo yanatakikana ifanywe ndio ufisadi ikome katika taifa letu la Kenya. Watu walifikiri ni mchezo, wengine wakafikiria ni mzaha. Tulikuwa na cartels, tulikuwa na brokers, tulikuwa na wakora ambao walituangaisha kwa mambo ya fertilizer. Wale wakora wote tuliwasafirisha, wengine walituuzia mawe ati ni fertilizer, walikipata. Tukawa na cartels wa mambo ya sukari, watu wa jeuri. Hawa cartels wa sukari tuliwasafirisha, tuliwakomesha. Leo sukari, sekta ya sukari iko sawa.
tukawa na cartels ya mambo ya kahawa. Hawa cartels ya kahawa tulishughulika na wao. Leo wakulima wa kahawa wanalipwa 120, 130, 140 shillings, ile walikuwa wanalipwa shilingi 50, kwa sababu cartels tumewakomesha. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata, hawawezi kuhepa, kwa sababu haiwezekani katika taifa letu la Kenya watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels. We finished the cartels in the fertilizer sector. We finished the cartels in the sugar sector. We finished the cartels in the coffee sector. We will deal with the cartels in the oil sector. And that is as clear as it should be. And we are going to be decisive, we are going to be firm, so that we can have accountability. Oboroso bumugusi omwancho murire Soko TV igetaseni Gen Soko TV nibugiyatira senge njao kokoretera amang'ana amaye ayatabwati gwanchero kongonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana amaye ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomugusi. Je, una ndoto kufanya kazi? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Eye na Soko TV. Oboroso bumugusi. Triste kemerongene na isatese bambia bono nigo togendete gukwenda sensemelio mweli stugutwara chinkanda cha siasa twakwana igoro aliara sensemo ya siasa buna nagotebia se studio nigo tule na umwishimi wale ronda agorangeria Amos njigambe ya Amos nyasana
Eko rahisi. Ngmaete ngokurangiria mheshimiwa egero chutige tabia dia yuko nakuraga. Je. Murigeria aliendelea na mosinya sana. Mbia bora sana. Mheshimiwa balozi. Balozi kazi wagi. Wakiro yomora. Agyo nyoro Nairobi yega. Nairobi emboro maete jamu nere tosumbuete. Ejigari ejiji abanyano maete tocha goteba ngandete mongire bwanga. Kobwati buna bagokoya. Okay. Abarede innocent. Abata kiro tebyo murigereri ngakyo korokuna ndikaikwarukuru nimba etamos natete. Abarede innocent maete ese Kenya yabono bashimiwa ngo gutaka bale bacho banyorere. Ngo balozi tarakora magoto. Aya toteta bakuigwira aba 2027 bautanga no mukutana abananchi bacha baadaye. Na maene una musia goteba. Ando maete bona kero gwakirwa maguta toligo kana. Aya goteba nganya sai kerania kerengererie. Vamos na buete fasiri nya. Musia akira fasiri. Okay. Ngaki teyo murigere nyo kurukuru. Je le Samarieta nengoro kubaros. Elio Bosabik. Akini Amarieta ne serikali Samuel Ondeli. Mose ngagera alipo machoge Kenyanya. Kai. Ande gondo mamenyia okangemi. Wono kangemi no eke bako. Ande no to koliseria. Okoliseria getaseni ngagenda ta kalimu inali. Alimbu yakere. Eji posta Johnson biaji komoleka. Maitali no ji posta jire. Pia bwana sana. Asante sana sokonyora libaga gocha studio. Tuarenge nayo mwako liyo tetegaiga. Mwako lintuarenge. Tukamana gotigana naye tukagenda tukajikolia mandazi. Okay. Ndiyo komboria maswali amakonga ngoendango chikoleta matoko sikurugusi. Lakini ende ngagenda nganyora ngango ngane tingaleta makego. Rero nataka korro bitinta getiko genda gabu amafuta tugukwanera ngakyu abantu mbabwatire aliye ground gekara balozi ayo kabere ground. Tuweka ini amosi kuna gutukulia atakete kumanya asyo imilie berete. Ngakyu gwita abananchi bagukwana igoro y'abantu ababwatite. Abananchi ba ground. Mbaga jiri sano manyete kero ligo liri ko banga komenta liri ya mabute gento kiri mwana injaro chinga ngo mumisa kere. Iga kobea. Lakini rende senge njo morayo ito bamumanyire tabia yenga no goteba mochia sori buno paka na panya. Na bago ika una bono mabuta ya iga bago teba ebiasale binare ime. Tali ngatali oro. Na ale ime. Nese njo ndata ete kworo kyo mwana injinga. Agune ground bagwana. Agune ground. Aina mangana ye ground banongo kwana. Igata ete kworo kyo mwana injinga ere no morabu. Tabugati madoadoa. Lakini rendo mwana inji agotebanga. Amangana haya morai nare ime. Biyamono ne biasale binero ko bikora. Tatiga bono rende bariabegete mutu ate ete ko baro kinga bagosire. Momorere gutwara magoso. Bona inara mangana yo mwana inji. Okay. Inere libotirero natete ngoretere yo mwana inchi matega igatocha twatwara uri okoligia professionals bali morobo koliki gweto mwana inchi otebira. Riboti ningi ya sana nabonye ndagete ko yobwatania na nege ntomurai wensa kwanire. Omurai wensa gatebire nga akarwani chikate se sukari. Akarwani chikate ya sabuoyo abantu bare konia magena. Batebia abantu ngana buoyo. Ose umuchanga bono nchego ndatake umurigereria a interrogate gosarigereria nga enchera egento kyo boyo kiabete handled negento kiesukari negento kia magutaya etabauti nero enchera bondo jegi tabauti nero kiagera nonya no boyo tindo chigose monto naro igeti gukotini buya agambiwe buya tebe ngamagena na kiare nini egento munekyo lakini sikurigereria ye nabokororanga chinguru chiabekiru chietanete chiri chikube gukurumagega umurai bwense nabo atari bagarige yari ogotebia bana inchinga ngendeka awe korani in good faith tebanga yani taliko gekole ngenjo muna balosi atebire na ande muna balosi umate no mwana siasa na ande mwana siasa onde na tebete ndindi nyoro ndaito nyore buya uligere ndindi nyoro no mwana siasa ndo kurukunga likiji mbada bedenga nendagera yo mugaka yali yetu kero go translate gente ko mugaka bwense William Ruto tinkomanya ose ngai baru sekyo barosi no ana na barata tebi balosi ya ground ya teba lakini
ekero okorigereria enchere genteke kiairirwe ne speed gekoirerwa igokeraga muna kiriki ari koirwe ngakieria nunyorete ngakieria ekero serikali ya Uhuru Kenyatta yari ko investigate kiari korunga aror na Kimurari Dam omurai bwense ngakiyuga ari ngomo konyu omurai bwense agacha gatebia bana inji KICC ari akero kera commissioner Judicial Service Commission cyari ko baswoni akaba mutangani gukwana agatebanga egenteka abantu bagotebanga twasiririe nse asiriri 27 billion 27 irenga chiarenge between 27 and 30 something agatebanga egenteke abantu amagazeti agotebana abantu bagoteba bopinsani ngatwasiriri chibesa chinyinge igo tiribo igo tosiriti chibillion sana ibere chioka so mokenya kabuli na ndi Raila Odinga tebetenga yani William Ruto agotebanga chibesa chiasirire 7 million chioka kwani 7 million is it pocket change kiara 7 billion ine budget yo mwako mugima ye county ekurunga Lamu County yani ekorani binde wakana bande bakore gasi agaje chipale kole kerege ine oiso kutaka kwagacha enya gitari endenya erengaine Kenyatta National Hospital igora agaje chinya gitari ibere na 7 billion so ekarago tebanga okorire oirire chikateri chiria ntorarora kateri ende ya mangane sukari akobwatu kero sikurigeria amangane sukari no aria mungwano oria orekorunga lai no ari widi omosike umurai wesa tebetenga mangana na 3 jail umundawe ende mbinguni kose ibintu munebyo eyo nero yoke statement yarenge nene ase amangane sukari lakini sikurigeria obwoyo kenenge yokiabeire lakini yeye obo ekirengangera oronda abasogwancherana na balozi na bali bandu batebirengana bokororanga konkore kugenderete ko kora mangana dalete esenyenjo balozi orarure skuru asensemeli yabana inchi nande unanagotebia mwanchu muligereri ne ekina kegendete semambia bono aba director abunagotebia ngo ikibale bosio bwekegambero ulibachika bakwiraniria amaburi kubwatekana na kilikia beire gegotebekana ngano botutukanu bokoreta mafuta atekiranite birengo twabere tukoyakwa naso bwagare kagerete nge national reserve itobono iga ene request yendere bosio nga mafuta naboro na bakoranga ese gotoka ngo maene magutaria bagoteba taiyo because na bagoteba batebire botambe nonyorete bagateba ngesukari nire yatokire bwate mercury nande ese yagajitu esito gatoka yasirire obwasi munge sukari na baya yanyorete libagari ayega ikase chiro ese gotoka nga amagutaria bakobwaterwa na iranete oseta so etia sense then igo geminatinga in the next 2-3 weeks oseso mutinyo yo mogocha eriguriria maguta gwikaricharoke na hino nyorete muna twatebetheririe kera tu esege ya America na kwende yare gochaka neringa ligo ikarikine sengenjo ligo kina sengenjo maguta ta gotoka isaine ararani koira nanda soro ntebye chibestri chiabo sangerete gukurora nabo abisa bali bobutuki osenga ichia chete bakana chisirite cyaruse tuchinyomba cyabo Mr. Balozi, yes. Ground bono chitaliki 15 nalyo manyete kyombigirigyo kurigereria amaguri ya mafuta yo chagocha gesoki getebe nga bono etuko bagerera chibese chingana iga bana inchi ba expected omweso bwa maguri gose bono be ariganiri kogenda busiari asogoteba nga maguri go chali komenta ya mafuta korengana no mwana inji na expected iri go komenterwa esenge njonoro chikisege chikaenderete chinse chisiko abana ingi abakore biashara bona abago kotoneria mafuta omanyete mboro monto ngotumekare advantage no nekere gento kegenderete na venga buna bono tu kera maandamana arenge kwanyora kera maandamana ari na aroko genda chiko bune nyumba yo monta koreki aibe yani atumeka opportunity yes bono mbaro patete go tumeka opportunity eyo komendera ya mafuta na nonyo omurayo goteba nga mafuta tabase komenda twamonalire sengenjo bintu bya yagoteba ntoliko byegena na venga buno kora korero umwana mukiaso ngo maete ngo kwakande biranya lakini toliko mwaka na bagenderete kogose nonyo na mangana ya iganga
baiki kotini ekene kesi ke kogenda iga mambiende toche tonyore gente ke ngao giachire ke kolibialia because no na bale gari mbamanyete naki egente kentole na ego difata moto iko bono na toika kotini ase to koraki togotia na binto bingo maete bigo koreka na kenyeye mbiri totali koro kitokoro kigumo chaka lakini tori koro kigumo isoe iko bono omwana inji na expected commenteru kurbona igata ekendeons na arawe anga makutana bara kore bono igase na rure gechichi gya kangemi umanye to mwana inji yakoboka mapemo ji jaga rinto bwate bungenge umwana inji abogete mapemo jirororo amangana ya igatwa chaka kuyata kuna iko bono barawe barawe imbungenge na koletera mate no musika na koletera kurwa okay muske mbia agoteba kiagerere na bwate ko nere ko nkaituma sekora bukora bwake kubwa kulitwara goteba kiagerere ngukwana na bananji na ni konyore speaker nero kwa bandama bagabalete birengeri kuruchinse machionzi injobono nimbwate bure miru kidogo sengenjo timbwate birengeri bya bantu bakangeni ibirengeri mbwate imbiria mbirio korora muna bikoba innocent egende kegenderete bono iga abango irwa rekotini munengenjere lakini botambe twarorire abantu bakwirukotini abange oinyore nonye ne PS kurukunga kama utuge nonye tengana irutukotini n'abantu gete no mungwano uri orenge finance minister then abaso moswati gete nera ka orenge PS ingakie yubaka kururi wabaka bagaseriwa lakini osikonyora kama utuge nekero munachete se kwerende kama utuge problem ya renge ngakieri ne libare gotebanga kama utuge nero renge PS nero renge treasury ngakieria ekero Aroland Kimorel Dam cia renge scandal ya Aroland Kimorel Dam ya rengo ronande abantu abange muna ba balosi na barenga abange babukiyo mutata nini yani ukiyo mutata ngakieri lakini ngakiye balosi na bare gotebanga umuntu oyo na bwate lakini bina byabo noroche muna byabete yagete kikairu chiaria na ndi kwajora ngati pipi na ubago jabago tange kine ketia tokirushikera ntoroche gose ngogenda kere to conclusion ngendo ba kore ongeringa musikurushi kine ke musikutige kine kegendere bako muiso ngendo kegochiko bankeringa serikali yewa kwe fine kyarora nyore ya iriro umuntu muna innocent utabwatia magoso kotini bono usikurigire ekesi muneke kya magutaya Ego ndage torikereria abantu bari bocio asogo korobo tukibwa magutaya urigere nona amanya nyimbo aliare bocio korobo tukibwa magutaya imbabu ati experience kende gionsi igoro mangana petroleum ndobwato bole mirwa muno gwase ase obonyonki wese okonyoranga omonto taliyo igo ngatalinga onda gotanga mbali kwerendera kinu sikurigere muna abantu abakorikwa okonyora akorikwa omonto akoirugeti ominyoka kera minyokira atanganire orikwa bosikari ukina chirankiga lakini usikurigere kera okorobo tukibwa maguta nabora nyore tabu ati umanyo wana wa maguta so nando isikulira abantu amuna babwa tukiaro maite chisere tengo kia DCI kia Kenya bono iga igoke kubwato mondo kiamanya kogenda kotini osabari bagali okokoro tukisaidi okay igo minute ekara bago kubwata mbabwa tipo shahidi boys aine gukubeka asikegambero egera bago ikiase ase conviction bono ngendo ngotebia innocent ngeringa amangana yangu kwana ngutumia amangana maiga nabona nengolete ushahidi bwa maiga ngana ki serikali ya Kenya ikereta giteko goseri muna bona abangoseri ubale na ande baikerera ari se batakete goikibwa kiagera serikali kereko amanya nyimbe kerago ikikotini na bako goikikotini ne charge sheet defective etanyare go gosiba so ekeneki nankagerete kiraende by the time toko kangene chikoragia tugutirwe sengenjo eganga yeki neke sikuone toko ikiria aba kuru office wanchumurigere linkagerete twakwanelesa sector ya mafuta twatebirie no mugano gendere
chumurigere lintagete gosoa sensemeli ya kabira ya siasa egera tuchake toko batugukwana tagete asubwango iga mokomekia comment iguru ya ubuliki bwa bakichikura IBC object communication ya yareka twaro bututukano bagoteba bakichikura bali bali getigumagega bagenda bachiku verify details kurende assess mininta tegukwana no mungwano yo okurwa se county ya Nyamira uli gutara se mtandao timadi se mwamuruche yes bateba nga wakire 2013 wagaka 2017 2022 no iga chete akanyora nga tali gutoka se system ya IBC nga kisami bwakire gukwana ne Soko TV nga kimogenda te chinsemo chia chobiri ko segesima chobiri litukolie goro kwegete ugataka go verify details chiao to correct kiao so mtandao nga kiarenge bono kwali chikoba wakachikura litangani Tata kalenda ncheke alikuondora kwa zedi delisia na nchi ambata netene getua se kwa chikura. Ala. Hello, he ningo gwete. Wala no lenda keraba tambuliso na kabate ine kwa chiwache para teliko kana system. Para wangu details ya kumba ya tambuliso kia na keraba vegete stile bakanyora na kana ndonsi. Wala no lenda na bole detail ya tangani na vile ngwaka chi alija roli tangani ono rende kerawa chega tiba kanimio barande ya teupia ono rende kerana register tenga bate ono na ende ende monje kali moro go sina na soire system barande imba ko nyara ko ro sina soire system na ende aja ko cheki bata kere ke sasa isi ke ono na bona ruwe to kinero musanga ade na bona mitege ko ate ya using their phone to ma details Kisimi chiabo maboko. Kisimi chiabo chia maboko. Achichibo tumeka goto. Chimashini chiri bagoroka Kims njera wakaragasi. Moya alengera kinyeka man kende yonsi nesi michawa goto chia maboko. Chete goro mugarenge sani bayonde naru bwate mera netanoro. Tuwa mungwano yomo. Otatira bone keranyo arte para go bwate tri igenda kateana tinko nyara ko baginko banyanga so kangende njago check next time. Lakini njira wana be to tukabato kwenye kuwabolia maswali lakini ende ngaromo biso yole bonshughulikira. Agonte itabu ati information inkumugori ndo nyeto ati information to kubolia bana ba YPC. Bono rende nganyo ende agonde ngabono ko register buya ba register bakanye kadi. Okay. Asante sana ningobwati egara tumanyangi kwabere gokora guchibo siabo kubatekana no kuburwa kwa details chiago access system ya IBC nambuya mono gukwana nigitaseni gitu gya Soko TV asema mbya bono. Asante sana kwegure Mr. Mos. Yes, exceptional cases chia chakira korelekana kuburwa IBC ro communication aba kichikura bachakire ku police system IBC nja nimbwa dagenda kunekio omusani oneli tukule goro kurukunga Lamek Mayaka aganga adresi myagandebia ojire IBC ojekirie se ojire go verify ojekirie se orure kitambulisho marieta wa chekiri banyorere na yes na registered lakini delikuoro kinga ya registered obono botutukanu botari obo botachaka rero obotutukanu obo nonyorete 2013 ekero omusike orenge option leader ngakiyo Raila Odinga wake kura egetukia ya Kibura lietari alikabora sisi lietari ali abolete lietari ali abolete lakini obo side barongeri tandia kabere system kero inyore Raila Odinga no akabere ku NDP Fort Kenya Raila Odinga na roli geti chikura cha Kibura cha ranga kielia aru
akarisaini na nda akarigikura igo elitharia endi arenge se register lakini karori ariko riwe ngakie iyo rikora se register ibintu munebi ibintu munebi omongwano yo wake simigongo matari atabasha goichana yara na bengenjeri na bengenjeri telibo komuno naye ochocha kino bokonya ria ndio no nyene karo gwa kirikura bono njege ndongo tabankeri ai bisini bwato musigo mon esaba na inchi kuba esa koboro kinge gente gokora uchibusiane kibumaene kyara bantu batenga ngomanye tenya sani kintu kegenderete nga chikura yani ngumuntu getobwire chikura na inji tindati ko baso mwana inji ngai ngoi chikura anda ngomuntu irire chikura sengenjo era just eliero yabe kirumuna yabe kiruna anda abantu batakire comment wa register IEBC eli erosi libagali yenga kieye ya erosi kuligereria no chairman bwe umunyakero bwe keombe gyoko gikura IEBC nere no njira atetoka ochorubu tutukanumbaro so IEBC etakire kuira libagali yako esaba na injinga indikegenderete korwa rwera chese yego siraki abantu bagete chikura na gochi kogenda gochigosiga egero mwana inchi kyare gento gitakere confidence umwana inchi atwara wale muna ekaro tokogenda chikura ngoenda torenere chese yeke maene okay ngayito kwa panel mangane kamina yu balozi nare getimu ya una musiate bire kabire iyo manyete kiripu ikikyo mongwano ikiaba tulete no nini cheki yango morenga moro na ino makonyara makole tiki moyo ande ground yalia mangana aro manyete bana njingorra mikabarenga omora yagateba abana inji baye gwe bibande ku notistan batari gokora rufeti eline nse moye okwebanga chikura 2027 digo omwana inji nakorete ki nabwata maswali namangana bunayo na egento kende amangana system ye chikura bono ega abantu bali bagete chikura pare sete kuruka nabone kura yana na inji nabona ale sete no mongwano yakoteba kayonsi inji no ere gali getuko kelia kamo na mpaka bonega lakini kere konyarekana kwa makanda kwa nyora teiyo na beko bogo kumia sengenjo taliri mo kwa karaki kwa gende getugokeri bono amanga moyo murai kuyebanga mwana inji ayo naboko ndo kwake bono kurugo kwaka akonyara ngaji kura chi akoreteki chi akorere tu mapema murayo kwanera nolia okyo wensie murayo ndebwensi ogenda takwe banga murayo weba no karabati obuno murayo monene bwense para ya baba kabaiga babuga karabati obu injenda takeko ntoko so muligeri limono soko jayaruma de ine toki korkinga chikore chairire no endo injenda tebia bana inji ngerina tigato tokole our civic duty yoko genda to register to rigereri details cheito to tayari for anything yes wanchu muligeri kuna kwigure twarakwane SSM yechikura okubwate kura igona bogo twakiresi migo chaga igase studio namba 0788666663 na bogo tutebinaye wa verified documents chia opo arorirenga no ore se register gose kikilikuwa bere gokora na bogo twari nkwana ya bora bego gukwana sema mbia bono kulende ntage tomo director itato bekiri clip ibere bono siasa togosoa sibono tukwanira siasa ebigete chianga bono ya chagira korore kada kogenda sekerego kende tumaye kuirada tubiche kubwata chisibi. Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani. Kuna wanasiasa waliofeli ama walioshindwa na wakahaba hate. Hate is different from politics. Ndio kitu iko hapa. Nilishangaa sana juzi serikali inawapata wale watu wanataka kuleta ulaghai upande wa mafuta. Wanawekwa ndani
na ni wakubwa wote, na kila siku nyinyi mnasema mnataka big fish ashikwe. Nikafikiria upinzani tungelikuwa na responsible opposition would have supported his excellent the president. Change sana hiyo opposition tuko nayo. Furaha yangu ni hii, ODM na vyama vingine vyote vimekubali kufanya kazi na rais. Na mimi nataka kuambia kwa ukweli, mimi ndio nilitembea na Raila Amolo Odinga na alikuwa shemegi yangu. Na yeye peke yake ndiye alikuwa opposition Kenya, ndiye alikuwa anajua siasa ya opposition. Mimi nakubaliwa, wacha niseme mimi ni mzee. Kenya hamuna opposition sasa. Saa 4 mimi nawaambia na uweke kwa kalamu yako. Siku ile ya uchaguzi mwaka unaokuja, Rais William Samoei Ruto atakuwa amechukua kiti. Na usichelewe na usiseme ukunisikiza kama mzee wenu. Tunataka utulivu kwa nchi hii. Hakuna amani kule Iran na hizo nchi zote za Kuba kule kwa Gulf. Vita ni mbaya. Msikubali fujo nyinyi. Wale watu wa hate wanatafuta fujo. Namaliza nikienda kuketi. Alikuwa kwa chakula ya ribu, small minded person, mtu ako na akili kidogo. Saa hii sasa na kutuvuruga hapa. Na nimemwambia wachane na mimi. Sijaanzana na yeye. Anijui. Huyo mtu I will embarrass him. Alikuja na hiyo kifua pale mbele. Ngenge. Oh. Who is this? Huyu sasa ni nani? Nikamnyorosha. Ni kweli si kweli? Mamudhende rifaya si fire. Alafu kikarudiwo. Ikasemekana iko MCA 2 ya Evurore na Muminji. Si alipiga nini? Ngojeni iko by election inakuja kwao Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume. I am telling you. I will tana mwanaume. Wachumuligeli ndoje cyapagiriza komine ya mama yegeje sasa tuchinkwana ibere twategerere gati yabo ndagadi ngeyo Francis Atuli yote nete kyombeke gose kyombekeli ya kotu egagoteba nga Kenya gaiga opinzani teyo tatageti togende umuri bw'echinse kiri kikororekana kiguburwa murembe mixed upinzani murigereria ajaji bweka kiara aturi no ria aturi no mwaka uri okotu oria karo tware kogenda chikura chiri chindo tebetie nga abantu basugo ibana chemete sengenjo William Ruto ngujari kobuna ndengente lakini William Ruto tabuiri nanda aturi nero tebire nga William Ruto nero ja ko president next yuna mangana abo cio turaganya kurigereria nga aturi na ningo kwa na Roma ene kiagera asama tukamaga gaturi taraba associated no maende okay na korale prediction sichire chikogokia oburai bwinga kiagera ekero isikurigeria nga kiere tuli ale goteba ngimete butorusogoi aturi gare ngo mubwatanio monene we president Uhuru Kenyatta na Nyagosira Raila Odinga so ye nabonda abe omuoba ose nabonda abe ngoraso kumwegena esengenjo ebinta kwanire kurumaya biko ba associated nendagera ande akoranyora alire kera tinkomanya muna lakini ande yakana koranyororire ndagerera gere akwanike ndigionse na ande nae no maithinga ndagera nero muntu akoria obutore bureki okwanike ndigionse kera mangana ya toria okwana eso murai wiki wango kiaye agwenete kwa lao IEBC ebange chikura abakenya bake chikura
baroro yo kubwa kera atuli gago bihe basibu IEBC te bwati gasie gukora igonga esenjerende abantu bali barataka nabo turanyora bagusiba ne batano barege no baratake kwege na atuli jerende yonse igonga abantu aba atuli gagendete korokia abakenya ngamba agenda gwakachikura esenginjo chikura chaerire okay. As for omuzike Kithure Kindiki nabare buya korengana nebirengereri byaye sengenjo mukenya namanyetenga chikura chiaeta chiba election yechi chiaeta nakie echama ya UDA yanyorete chikura nonye nekiombe kia IEBC abantu mbatebetenga ekiombe kia IEBC kiarigereria abantu bago atu chingoma engaki chikura nande mbanya koira atuende goikuru engaki ikengakie igo nande kero umukonyi bumurai bwensa gutiana nga Laikipia eba election nero nande nabara kole amangana makongu nabora nyore nande amangana makongu bawo chikokora nalia yo gwata abantu chingoma muna abantu ba abarende innocent tima yetiri ngole gwata abantu chingoma ngakire kinyengwaro jino na chingoma chiro chinyingi lakini serikali amona ekiombe kia IEBC nkera akora kende kyo korokia bakenya ngari na magosa arengi so konye tokwenda gojiwo sio no gotiana kwe deputy president muna gotiana konye tokwenda gojisna nde bintu bichikogendera iga igera abasakoba enga kiembe gosetabi etalingi yase siasa ya Kenya samatukari bosi okay tukwada nseme yo no leche enkwana yumuske atuli nabo igonoroche enkwana yo mokonyi bumurai bwense kera wichirigili chinkwane chibere bono iga balozi Kenya upinzani teyo upinzani nero asengenjo ebine bitisho abaraya bakorwa okia saba na inji agakogera tu abana lire chinga kichintambe abana inji abana siasa mbara bakorire ngakientambe siasa kolengi keroko bategerire kiripu egigia tu neke nyore kiripu kende ya cho oyo Mombasa ndibuna tia nete kabisa ko teba nganje tingo kwana no murai ngitora kwana lakini finally kwaje kwanyora nganero kolireki una musiate bang'endagera nero monta kali omanyete karate bendagera nje narengeri ndagera nero yo moguko ende nereria so monta ko ndo isaranse pao beke jube ya meli nere ndagera omonto siria network bono nabeko nyareka no mugako iyo nyorenga ndagera ine araka begete agakwana nekiripike kerao kerigereri okuminga nero kwanete igobona bana siasa abutu abana lire jinga kichintambe bitiso paridi bago to abuna bana inji abana inji ngwa katole chikura upinzani nero ororo liwe liwaro igobono mbaba se gotwara mwana inji tatwara bwoba ekura yawe na twatebere tigare chesta bwate card asoke mapema akora mangana ali una arafu lenda yande ko chimotu tukanya matokeo ngade chimotu tukanya matokeo abos yes eji statement rakikereria nere ntagete nyore ya abara ikurwa segesa kukia abagere babete bagokwana Kindiki okwanire iguru ya Rigathi Gachagua apparently era gukwana yes Rigathi Gachagua igagubait what he cannot chew injendo jenga Rigathi Gachagua obaire yani oise koa umurai bwense libagarigi yabona gariyo gochore gatia Rigathi Gachagua na Kindiki injendo jenga zenye nyonga were vengu mutua yeno nguya injendo jenga bakoira nese Gachagua because Gachagua delivers ese nonyene mangana oise konyole garo Gachagua rengesa serikali no yomesa bantu bali ba sugumeta baengi ba marua alia atali arali marua alia central no yomesa bantu bali ba sugumeta bantu bali bakakore kwenda lakini sengenjo bale kumupinga bakayairani so usikurikireria enjera Kindiki yako beka mangana ye kiara nonyene kare kia president njate banga Kindiki nabwate sijui naliete marie family gete na kolete bintu bibere bitatu bitari kolengana munenjerere lakini usikurikireria enjera Rigathi Gachagua akwanire gentukeria akumwira ni directly na bokoranga bado
ngetunungera ororo inje munangorie lisai igondo jenga kitule kindi kitari kigwango kia Rigathi Gachagua kiagera Rigathi Gachagua nabwate njira kwiraniria umurai bwenso isu kunyora mune weekend yaerete karaba tango Rigathi Gachagua ngubwatware innocent rero igweso kote umurai bwense nga konya koromo murambwate iga kubwata maragoba lakini bara bwata Rigathi Gachagua mbali geretinga ekwenderero so nabondo chenga bado serikali ngostragere ko kore kwerende usuko ngoira ni magega karoko tegera speech mune ya tuori na bokorora ng'aiya wenete kobese siasa ya bono na ando isoko tegera speech ya omoske balosi tarante binga njama kiare kwese siasa lakini na boko kotegera speech ya ekwaranga speech ya okoragere omolengo geto siasa. Okay. Balozi ground bana siasa babere bakurutirana chinkwana sana mpaka bagotebania mang'ana yeginka ya mang'ana ali abo buna bamenyete bene nkibagukwa na linka ali ground bono nayo maeterero daretaga iga otebelio giri omwana inchi yes omwana inchi ere amang'ana ya iga bana siasa bakurutana kwanyora buna bono murai akuruta agukwana lingana litabwenereti ase yani nga na bako bango mokutano no mokutano ye ntatete kwenda koena norona matusi na kwa tebanga ki omwana siasa ndakoreteki akiamenye tubugima bwae bono mpaka yaikeire barorire nga oburai obo bwa beiro botutukanwe sengenjo achenda njio chiko koraki chiko na nuje so mwana inchi na bono yabeire buna egeti ase bakurutera na okoramana na bintu binde okay lakini akokonyo okay naye bono rembare mware gotema gwaka bona bo gwake simio totebie ese mambia bona segatie bintu biri twakwaneire gatia abo twakwane amigoro ya mafuta twacha twakwane igoro yobuliki bwechikura na bono nigo togendete gukwanera igoro ya siasa na kororekana enchire gokorekana tete turaigwa tumanye kwira na tuigwe clip kelikia abarai bari kurwa segesa kukia bagere na babete bagokwana tigandara bwatere gaiga soko bwakire Hello Soko TV wakire bya feka chinguru kwana no muke kwa nyule chae. Hello ingo iwete kwana ne chinguru Isaac butora nando akebya simi yage kwamba koreka ne gukwana nse mati gosokora ategere TV ko igwa kikukwana soko bwakire bwakire bya somo nene bono nare goteba iga ningo to kwanere oyo aguru konga Dickson musigisi kurwa munyerro wo igitutu chache note nare goteba iga ama inda ide kore yo miento chibese chigiate bacha 60 billion ngolia kama gutene nanga nga 7 billion iye goro kingo mondo yo nero yete chibese yuse nero yete ne nabantu bari batenenere tegentekyo murai tali omuntu ga kibono nese yo yaikere bono tole no bororo nene bono ndete gotebaiga siasero ya chake kororekana bono buno murai yo choriro se to chorete yarorekanirire mbe ya matusi ara mabe nande nero jakira matusi ayikura mababandi negera kura mababandi ngawana agenda wana nyinyi batabandura abage taliye kyarore kuna bakwende si kyagerere kya musinyire takwene igote banga babwati agenda babwate gero bayisaransira na litokorora ngamba bwato semba bwati njirende nale gote baiga tiga bantu batiga matusi no ena baraja babale go chansa bakuligyo burai tuligikura no buororo atutaki matusi kabisa Kenya bono kero mondoro lirenga ituruchi arande menge ndota nititikanya saba sese nimba yamon biyamon tigabwate yo mweli nsoko bwakire ayega nadi
ngaki nande yaba nondaiga rero ndi na Amos na nimbwatu mungwana ya mugurungu Samuel Ondeli ensemo yawo nero rero ndareta ground bagoteba Okay. Yedu murayera nakane tagateba ngata wikwanchira nango savishara mashirika taliyero babwate liboli linene sana, asante sana. Pia wanazara kamati. Asante. Okay, pero kamati wa mwire atebaga tigebe dido chiri chigechire kwadera atebire yo mwire ritangani ngwano yo akesi mkono mwenye rongo mwagarambo ya mono sengenjo na bwate tinambasi ya na nje na uji chienda ndani kidogo alafu kamati nere igateba nga abantu mbale babwate n'ikibesa lichiko lya Kenya ligoteba nga ekero kwa bwatirwe gukwirwe sekegambero kemaye komanya gusino bwata magoso sto bwati so nonya munabona iga innocent limbwate besa nke omufukone ingise konyora abasikali batebe nga abantu baakira batengetaria isiko ge kana lakini abantu amoteri na injubu njugojia batoromye batocheke mubuko banyora kibesa cyo mufukone na barachi kagere nga chiarenge engeta so again teki ya kyuko kora ebina asense ya Kenya nelingo muntu gakubwatwa obosaidi waretwa oiruko tini yamanyikana ngo mane kibesa kiri nechia timanye titindi muntu tindi mu ya samanga nechibesa timanye tinga nechibesa ngo muntu awane tegutwara chire cash tindamanya buya lakini muntu gatokiro bwate kibesa chire cash goikanande amanya nyimba ali aratake komo link gosoko ko link kibese kinije nesa magutaria na baraba seko aratakwe ebo musigo bwaba soeri gose bwaba soi koimukyo musigo bwoko genda kotini gotebanga kibese kitwamo bwatete nakyo obo maene gochiarwete somo oli bwa magutaria lakini goikera bono igano nyabantu babwatu ne kibesa igojira imukiwe muna kamati yaboria kibese kiri kikomuki gumuno bo shahidi kiare garogo tabanga banda ba korere ninjire yo botutukano gose corrupt babere corrupt bamanyire koleta magutaria then goika muimu kibesa kiri muno bo shahidi ngaya kibuguri buri bo shahidi magutaria kibesa kiri twale gotaba na chechi lakini nande goika ba prove ngo bumane na chechi ba prove re chechi Mr. Balozi Samuel wategereire wegekara nabaligire nabaro bakwanire which is the way forward yo so mwananchi na ande boniga nenga kielie uraura baraibande ngo choru bale bachiche na bande mbali barabisi baratigale ngikeroro gochibusi egento ndatebe kolengana no mwananchi gochia setorochi chinga ekibono buna torochi ga chinga bune chiama ga setwarure chire tabauti because ise koleno ansia sa yabona ge gokorekana iroka karote nene gosene kero gekioborai egentege tangani ko ikira so mwananchi ago tebanga karato sera yani ngogo sera kwa bere motu ya bere buna negento kenga buna erasima onya toliko sera toliko koraki toliko gotegerera igo bono
na egento kende ndakwanire buna ino amosi akwa na gwigoro ya yani kamati unakwa na gwigoro ya abankwana babwatire nkore ngionya gokonia maembe na hande kwa bwatu ni chibesa chikwa bwatu na chika kitoke na maembe ali okorete na kawaida na uchunguzi ya serikali chegento kiko chakia ranta tisa ngeli na ki na poko nyoranga maeno montege ntongera akorire buna bono for example monto gosega geita esungiri boli kabanda babutora enkoli pa monto oli omera bweita bateba ngokora baro chungu yani kolengana nili chikorende bono rende ikobono eserikali ero nkobwati bari lichiko nechibesa bono bune ejo karo chia bwatiri go chiranire go chigali na bokenga bune gento keri kia mabuta amabuta yani esukari kabwatu gatebe kana nebwate mercury baadaye ekabora ngaiya jiete ituanywete bono nege kia maguta na bokerego nege kia maguta na bokerego mwatebi gwa maguta na mabe ene njirende yoko ya divert mojo monyo lenga nare mwaya tumekire motari yawe ya kwarorire igongo mondo naro gotumeke kwende inga bono ekinteke neke totaite toke tukute na vinga buna bono kale gasi gose na se boss akotemye bikoro tebiga gando tukute dustbin ando bibeke dustbin maega toriko bibeka ime so that chisa chigo ikopo kuri bikoro tubiri genda na biro byo aso mojando kale nagero ko bire chiri ko biona oh no mojando kale ikopo no mwana inji emechando ne yaito nande bono goikamo bawe angaki asitoroji siasa ya bono ne tabauti ne ria setu arule nande goikatwe bange bune bwenerete. Asante sana tiga tukore Amos njenda tebenga mwana injitaba sakotwara uboba bonde bwensi ngakienere ngia yoko Leicester mune vota toganye chikura chitangaswe litukuligoika mwana injitigagenda akekura kolengana no kugani kwaye erinde no mone nakoro gwanja kwaye munari gitie seritari ya Yesu kweguru mwanchu muligereri hatabanga werobeli ogende busyo aigani getasengia soko chetri teke 30 neye mo maiga echinsa isatese mambia bono oikira butu ikiro mwali bumurobeli soko bwa kirembia mono soko nyorali baga gocha studio asibiri twabwa tene binge twali kuligerere kine naro noroche mangana na mangi bagatabanga mambo ni mingi toche tukua naye. Okay. Asante sana. Ye Nensoko TV Oboso Bumugusi Amaru nigagendere tugotose mwana boire bukia Tali